Okay. The hello, Eddie Lingo, or Mammy people had a lay about some star see that the evening class married to go this or about not the David Havas of Mammy Port happy that. The hello saw which you mesula yard. No? Oh, Sapame. So, all right. Pua, sound a Pamela, Mammy's one a Pamela. Okay, the machine of the Miss on the Pamela. Wow, the me asa, Mammy sound a Pamela, Miss on a Pamela. Oh, good, excellent. Okay, that's what be your resolution. Mammy say shadow. Okay, all right. Sapam and Pupam as eye medication, Manamami. How did the me? Eye medications. Assassin Pala Bia. Okay. Nail long partner. Eye medication, midrate and cycloblated. Medication, atropine sulfate, adverse effects, blurred vision, photophobia, flushing, tachycardia, dry mouth, nursing concentration, contraindicated with narrow angle glaucoma, suck on hard candy for dry mouth. Medication, cyclopentolate. Adverse effects, photophobia, blurred vision, seizures, tachycardia. Nursing concentrations, contraindicated in narrow angle glaucoma, burns with instill. Medication, anticholinergic action. Anticholinergic action leaves the pupil under an opposed adrenergic influence, causing it to dilate. Indication, diagnostic procedures, acute iritis uveitis. Adverse effects, headache, tachycardia, blurred vision, photophobia, dry mouth. Nursing concentrations, madritis cause pupil dilation, cycloplegia, paralyzed the iris sphincter. Watch for signs of glaucoma, increased intraocular pressure, headache, progressive blurring of vision. Apply light pressure on lacrimal sacs for 1 minute after instilling medication. Avoid hazardous activities, anti-blurring vision, subsides. Wear dark glasses. Okay, I'm actually the I know. Oh, Mama, she don't. Not the Minashidi. Oh, not the minute she hold them. Eye medications overview. Medication. Methyl-cellulose. Adverse effects, eye irritation if excess is allowed to dry on eyelids. Nursing concentrations, lubricant. Use eye wash to rinse eyelids of sensation fed after administration. Medication, polyvinyl alcohol. Adverse effects, blurred vision, burning. Nursing concentrations, artificial tears, apply to contact lens before insertion. Medication, tetrahydrozoline. Adverse effects, cardiac irregularities, pupillary dilation, increased intraocular pressure, transient stinging. Nursing concentration, used for ocular congestion, irritation, allergic conditions. Rebound congestion may occur with frequent or prolonged use. Apply light pressure on lacrimal sacs for 1 minute instillation. Medication, timololomide, levobunolol. Adverse effects, eye irritation, hypotension. Nursing concentration, beta blocking agent, reduce intraocular pressure in manage of glaucoma. Apply light pressure on lacrimal sacs for 1 minute. Following instillation, monitor blood pressure and pulse. Medication, proparacaine, HCI, tetracaine, HCI, cocaine. Adverse effects, corneal abrasion. Nursing concentration, topical anesthetic,
Remind client not to touch or rub eyes while anesthetized. Patch the eye to prevent corneal abrasion. Medication, prednisolone acetate. Adverse effects, corneal abrasion, nursing concentrations, topical steroid. Steroid use predispose client to local infection. Medication, gentamicin, tobramycin. Adverse effects, eye irritation, itching, redness. Nursing concentration, anti-infective agent, clean exudic from eyes before use. Medication, idosuridine. Adverse effects, eye irritation, itching lips. Nursing concentration, topical antiviral agent, is educate client about possible adverse effects. Medication, divifarin XCI. Adverse effects, increase in heart rate and blood pressure. Nursing concentration, adrenergic, monitor vital signs before or systemic absorption. Medication, flubiprofen. Adverse effects, platelet aggregation disorder. Nursing concentration, non-steroidal anti-inflammatory medication. Monitor client for eye hemorrhage. Client should not continue wearing contact lens. Nursing concentration, place pressure on tear ducts for 1 minute. Wash hands before and after installation. Do not touch tip or dropper to eye or body. Good job. Okay, for your me pala about eye medication. Some minute you had to say medication outside. Eye medication, piloca spray. Ever affects painful eye muscle spasm, blood or poor vision in daylight. Photophobia, cataract or floater. Nasal consideration, these to apply pressure or lacrimal set for 1 minute following installation. Used for glaucoma. Caution client to avoid sunlight and night driving. Caracol. Ever affects headache if absorbed systematically can cause sudden dominant cramp and decrease blood pressure. Nasal consideration, cholinergic of the limit, similar or acetylcholine in action, produce papillary myosis during ocular surgery. Action called contraction of Spencer muscle or iris resulting in myosis. Indication, papillary myosis in ocular surgery, primary open angle glaucoma. Ever had a hypotension, bronchoconstriction. Nasal consideration, teach how to install eye drop correctly. Applying light pressure on the scriminator for 1 minute after medication instead. Avoid hazard activity and temporary blurring dyspnea, transient drooping, and myopia are common initially. Dyspnea within 10 to 14 days. Eye medication. Mydrite and cycloplegic. Medication, atropine sulfate, ever affects blood vision, photophobia, flashing, tachycardia, dry mouth. Nasal consideration contraindicated with narrow angle glaucoma. Suck on hard candy for dry mouth. Cyclopendolate, ever affects photophobia, blood vision, seizure, tachycardia. Nasal consideration contraindicated in narrow angle glaucoma. Ban when instead action, anticholinergic action, leave the pupil under an obose drainage influence causing it to dilate. Indication, diagnosis procedure, acute iritis, uveitis, ever headache, tachycardia, blood vision, photophobia, dry mouth. Nasal consideration, migrated cause pupil dilatation, cycloplegic paralyzed. The iris pencil. Watch for sign of glaucoma, increase intraocular pressure, headache, progressive blur of vision, applying light pressure on discriminator for 1 minute after installing medication. Avoid hazard activity until blurring of vision subside. Wear dark glasses. Eye medication overview. Medication meantime cellular ever affects eye irritation if acid is allowed to dry on eyelid. Nasal consideration lubricant. Use eye wash to rinse eyelids or Sunday sensation fell after administration. Polyvinyl alcohol ever affects blood vision by name. Nasal consideration artificial tear applying to contact lens before incision. Medication tetrahydrozoline ever affects cardiac regulation, papillary
regularity, pupillary dilatation, increased intraocular pressure, transient stinging. Nasal consideration used for ocular congestion, irritation, allergic condition. Rebound congestion may occur with frequent or prolonged use. Applying light pressure or on lacriminate for 1 minute installation. Timololate, levovanolol, ever affects eye irritation, hypotension. Nasal consideration, beta blocker agent reduce intraocular pressure in management of glaucoma. Applying light pressure on lacriminate for 1 minute following installation. Monitor BBM pass. Propagaine, ACM, tetracaine, ACM, cocaine. Ever affects coronary aberration, nasal consideration, topical anesthetic, remain client not to touch or red eye while anesthesia. Patch the eye to prevent corneal aberration. Medication, prednisolone acetate. Ever affects corneal aberration, nasal consideration, topical steroid. Steroid use will predispose client to local infection. Medication, gentamicin, tobramycin. Ever affects eye irritation, itching, redness. Nasal consideration, anti-infective agent, clean acetate from eye before use. Medication, iodocylidine. Ever affects eye irritation, itching, lip. Nasal consideration, topical antiviral agent. Educate client about possible ever affects. Type B, warfarin, ACM. Ever affects increase in heart rate and blood pressure. Nasal consideration, international monitor vital sign we call all systemic absorption. Medication, flaviprofen. Ever affects platelet aggregation disorder. Nasal consideration, steroid and the inflammatory medication. Monitor client for eye hemorrhage. Clients should not continue wearing contactless. Nasal consideration, place pressure on tear duct for 1 minute. Wash hand before and after installation. Do not touch tip of drop to eye or body. That is all, mommy. Thank you. Okay.အခု iron နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခုနက glaucoma နဲ့ cataract ကိုကြည့်ခိုင်းတော့တမီဖူးဝေကျဘယ်လောက်ကနေစမိသွားလဲအစဆုံးမိလားတဝက်လောက်ပဲမိလားတဝက်လောက်ကနေ glaucoma တဝက်ကနေစမိမှာဘာလို့လားဟုတ်အဲ့ဒါ cataract ဆက်ဖတ်တာ okay အဲ့ဒါအဓိကကတော့မမေတစ်ခုချင်းစီကိုအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော် eye တစ်ခုလုပ်ပြီး eye အဲ့လိုမျိုးသင်ပေးသွားခြင်းတယ်အဲ့ဒါမဲ့ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲကျောင်းသားတွေကအရန်များတော့အရန်များတယ်ဆိုတာကျောင်းသားတွေအရန်များတယ်ကျောင်းပြက်တာတွေအရန်များတော့မမေကသူတို့စာတွေကိုကြကြမလိုက်နိုင်မှာဆိုတာရဲ့အဲ့ဒါနဲ့ပဲ panic ဖြစ်တော့ဟို2လသာနီးွားတယ်ပြ1 session မပြီးဘူးဆိုရင်မမေအဲ့ဒါနဲ့အမြန်ဖြတ်ပေးရတာသူတို့ဆိုတော့ဖြစ်နိုင်တော့မနေ့ပိုင်းမှာမမိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ညပိုင်း class ကိုဝင်တက်လိုက်လို့ရှိရင်ညပိုင်း class မှာမြင် slow ပဲပုံမှန်တိုင်းပဲသွားတယ်ပုံမှန်တိုင်းဆိုတာတဲ့ပို့ပြီးတော့ more detail more intensive ပေါ့နော်မမီလုပ်ပေးတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဟာကျတော့စာမွေးဖြေဖို့တော့ကိုအဓိကဟိုမနေ့က evening အတူတူပါပဲတိုးတော်လည်းမနေ့ပိုင်းကြားတဲ့ခါကျတော့ဘောနော်ဒီ group နဲ့တင်တဲ့ခါကျတော့သူ group နဲ့သူသွားတဲ့ trans ကတမျိုးပေါ့နော် evening class ကြားတဲ့ခါကျတော့ more ဟိုဘောနော်ဘယ်လိုခေါ်မလဲ relax ဖြစ်တယ်ပေါ့သင်ပြီးသားပြန်ပြီးနှွှေးရတဲ့သဘောမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့ဒါပေမဲ့တော်တော်များများကတော့ US ကလူတွေကတော့ဒါကတော့ဟို class ဖြစ်တဲ့လူတွေများတယ်ဘာလို့ဆိုမနေ့ပိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ဒီကလူတွေအလုပ်လုပ်ကြတာအဲဆို US ကလူတွေကတော့ဒါကတော့ဟိုအလုပ်ပြတ်တဲ့လူတွေမဟုတ်လို့မမီတာသူတို့ကတော့ဒါပေမဲ့သူတို့ညနေပိုင်းဓမ္မတွေကဟိုမနေ့သူတို့ရှာနေတော့ဒီဟို US ညနေပိုင်းဝင်ကူတဲ့ခါကျတော့သူတို့ကတော့ advantage ရတယ်အမှန်တည်းပြောရင်တော့ direction နဲ့နှစ်ခုပြန်သွားတော့သမီးဒီ I ကိုသမီးကြည့်ခဲ့ရသေးလားဟိုကတော့ဒီမှာသမီးတို့ဟိုမှာသမီးတို့ class မှာဗီဒီယိုတော့မပြအောင်မှာပြောစေးတော့ဖတ်ဖြစ်တယ်ပေါ့ဟုတ်တယ်စီးတော့ဖတ်တယ်မှာဟုတ်တယ်ဘာလို့ဟိုဗီဒီယိုပြဖို့အချိန်ယူတဲ့အချိန်တော့သူကအရန်ကိုအချိန်နောက်ကျသွားတော့မမေဘီလို့မပြပြလိုက်ဘူးနောက်ပိုင်းပြန်ပြမလုပ်ထက်ဟိုပြောတော့ကိစ္စမပြောတော့ Russian နဲ့ပြန်သွားမဟုတ်နောက်ပိုင်းလေမိကုန်းနဲ့ဖြေတဲ့ခါကျတော့ရှင်မအဲ့ဒါမှပြန်သွားမယ်အခုလည်းပဲအဲ့လိုပဲပြန်သွားပေးနေတာပဲလေမနေ့ကဆိုလို့ရှင်သူတို့ပါလေမနေ့ကဟိုcirrhosis liver ဆိုအခုဆိုမှ diagnosis တစ်ခုချင်းစီသူတို့သွားပေးထားလိုက်တယ် detail လုပ်ပေးလိုက်တယ်ပဲအဲ့သူတို့ပို့ပြီးတော့မိကုန်းတွေလည်းအများကြီးဖြေရတာပေါ့မနေ့ကသမီးရှိတယ်မလားဟုတ်ရှိရမမီဘလို့နေလဲမိကုန်းတွေဖြေရတာလေအဆင်ပြေတယ်မလားဟုတ်ပြေပါတယ်မမီဟုတ်အဲ့လိုပဲအဲ့လိုတင်တာပိုကောင်းတာပေါ့ပို့ပြီးတော့မှတ်မိတယ်သိရမလားtext တွေကိုနောက်ပြီးအဲ့ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲဟို IgM ပြီးတော့အဲ့တော့ IgM တော့ဘာလို့အဲ့ immunoglobulin နဲ့ပတ်သက်တာတော့ကျတော့သမီးတို့တွေကိုယ်တိုင် research လုပ်ခဲ့လဲတော့ကိုယ်လည်းသိရတယ်အများလည်းမျှဝေပို့သိရတာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ဟုတ်မှန်အဆင်ပြေတယ်မလားအဲ့အစားပိုကောင်းမယ်နဲ့တွေ့နော်အဲ့လိုတင်သွားတာမနေ့ပိုင်းဟုတ်တယ်
အဲ့ဒါပိုရမယ်လို့ထင်တယ်။သမီးက Russian နဲ့ရောယူရတာရောလေ့လာတာတဖြည်းဖြည်းတရက်ထဲနဲ့တော့မပြီးဘူးပေါ့။စစ်စစ်မရဘူးပေါ့လေ။ဒါပေမဲ့နည်းနည်းပါးပါးတဖြည်းဖြည်းချင်းတော့သဘောပေါက်လာမှာဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်တယ်မမပြပြချင်းတော့တဘောပေါက်လာပါကိုတီးကျင်တဲ့ဟောက်ကွာနဲ့ကို self learning တော့ပြန်တော့လုပ် ။လက်နဲ့ပြန်လောက်ရတယ်။တို့လည်းနောက်တစ်ခုကလည်းအင်္ဂလိပ်စာသင်တဲ့အခါမှာ IELTS သင်တာဖြစ်ဖြစ် IELTS ပဲဖြစ်ဖြစ်တို့ပဲဖြစ်ဖြစ်တဲ့အခါမှာလည်းကိုကသိရမလားဒီစာအင်္ဂလိပ်စာသင်ရင်းနဲ့ Nclex သင်တာဘလို့အကျိုးရှိတယ်ဆိုတာသိသွားတာပေါ့သိရမလား။အင်္ဂလိပ်စာကျွမ်းကျင်တဲ့အခါကျတော့ Nclex ကျတော့လည်းပိုနားလေသွား Russian နဲ့သိသွားတယ်။အခုအဲ့တောင်မှမျိုးဝင်းကျုပ်တို့product လို့တခြားကြမှာဝင်းကျုပ်တို့တာခါကျတော့သူနာပြု error နဲ့အောင်ထားပြီးမဲ့သူက translator လုပ်နေတဲ့ခါကျသူ့အတွက်ကပို့ပြီးတော့ more appropriate ကလုံးတွေကျွဲသွားတယ်လေ။အဲ့နဲ့သူ့ကိုလုပ်ပြီးတဲ့ခါကျသူ့ကိုအဲ့လိုပေါ့နော်တမျိုးချားမှာထည့်ပေးလိုက်တဲ့ခါကျတော့တမျိုးအရှင်နဲ့ပို့ပြီးတော့ပေါ့နားလဲလွယ်တာပေါ့သိရမလား။မိုင်ရောမှာတခါကျတော့ချင်းမိမိဖြစ်တယ်ပေါ်တာသိရနော် okay ဟုတ်ပါ အဲ့တော့အခုeye medication နဲ့ပတ်သက်လို့ mild ဆိုကြည့်နော် mild ဆိုတာကဘယ်လိုခေါ်မလဲ eye muscle ကိုဘယ်လိုခေါ်မလဲကျေစီတာပေါ့ဟုတ်တယ်မလား myotic ဆိုတာဘာ myotic ဆိုတဲ့ဘောကိုနားလဲတယ် myotic ဆိုတဲ့ဘောကိုနားလဲအတိတ်ပဲနားလဲ myotic ကိုနားလဲလားအစမ်း myotic ဆိုတာနားလဲလား myotic ဆိုကျဲတာမဟုတ်လားဘာလို့သူကအခုဒီဥစ္စာက eye နဲ့ပတ်သက်တာဆိုတော့သူကမျက်စိနဲ့ပတ်သက်တာဆိုတော့ဘာကိုပြောမလဲသူကဘာကိုပြောစေချင်တာ pupil စမ်းသပ်ဖို့အတွက်ဆရာမစမ်းသပ်ဖို့အတွက်ကိုဆေးထည့်ရတဲ့အခါမှာဆေးမျက်လုံးကိုကျယ်စီမှလည်းသူကသေချာမျက်လုံးအထက်မှာမြင်ရမှာပေါ့ဟုတ်တယ်မလား nerve တွေသူက nerve တွေဖတ်တယ်လေနောက်လို့ရှိလို့ရှိရင်ဘယ်လိုခေါ်မလဲ glaucoma ခွဲကန်နေထည့်တာမျိုးတွေ pupil ဖြစ်တာပေါ့သိရမလားအဲ့မျိုးလေးကိုကတကယ်လို့သူကအဓိပ္ပာယ်ကတော့ဒီပြောမှဆိုလို့ရှိရင်တော့ contraction of the pupil which can be temporary or permanent depend on the case no wait a minute myotic a small pupil and myotic are different that is okayခါကြလို့ရှိရင်စလုံးတွေကဟိုလေဘယ်လိုခေါ်မလဲကိုကဘာသာပြန်ခြင်းနဲ့ပြန်တဲ့ဟာတကူတကောက်ဖြစ်တတ်တယ်အဲအကြောင်းလို့မမေဟိုကဘယ်လိုခေါ်မလဲဒီစကားလုံးပြန်တဲ့ခါမှာသတိထားတယ်သူကတော့ဘယ်လိုခေါ်မလဲဆိုတော့မျက်လုံးနဲ့ပတ်သက်လို့ပေါ့နော်ကိုကအထဲမှာiris ကိုကျဲစေခြင်းတာကြီးလေးလေးမြင်ရအောင်ပေါ့နော်သူလုပ်ပေးရဆိုတာပေါ့ myotic ဆိုတာအဲ့လိုပဲပြောလို့ရမှာနဲ့တူဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်ထွက်ရမလဲအဲ့တော့ဘာပဲပြောဒါကတော့ eye နဲ့ glaucoma တို့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကဒီမှာကြည့်ပေးတယ် okay myotic what is myotic myotic of a related to or causing construction of the pupil of the eye construction of the pupil of the eye a myotic drugs myotics a drug that cause myosis construction of the pupil of the eye okay the myotic effect of excessive constriction of the pupil myosis or myosis that's a myosis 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 is excessive constriction of the pupil. The term comes from the essence Greek ကလာတဲ့စကားဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဒီစကားလုံးသူ construction ဖြစ်စေ constructed ဖြစ်တယ် myotic myosis caused by the high dose of a opiate patient also hey babe လူနာနှုတ်ဆက်နေတယ်မမေတို့နှိမ့်ဆက်နေလားအလောက်ရောက်ပြီလားသမီးကိုစောင့်နေမမီးကစာဖြည်းဖြည်းသိနေမင်းကနေဖြေရမှာမလို့သမီး report ယူအောင်မလားဟုတ်ကဲ့မမီဟုတ် report ယူအောင်okay ရတယ်မမီတင်มาရပါတယ်သမီးနောက် join လိုက်မယ်သူကဟိုတဲ့ဘောနော်ဒီ myosis ဒီ
ဒါကတော့ myotic ပေါ့နော် myotic meiosis meiosis လို့မဟုတ် meiosis အလွန်ကျော်ချင်းမြောင်းစရာပြုလုပ်တာတဲ့အဲ့တော့ myotic အဲ့ဒါဆိုတော့မမေတို့ပြောနေတာဒီစလုံးနဲ့မဟုတ်သေးဘူးအဲ့တော့ Messi ပိတ်ချင်းဖြစ်သည် Messi ဆက်ကျင်ဘက်အခြေအနေတဲ့ my address တပည့်အမ my address ဆိုတာကမျက်လုံးအိမ်ထဲမှာရှိတယ်မျက်လုံးမလို့ပါခေါ်မလဲမျက်လုံးအိမ်ကျဲတငယ်အိမ်ခေါ်လားပါခေါ်လား တငယ်အိမ်ထင်တယ်မ တငယ်အိမ်ဟုတ်တယ်တော်သမီးအဲ့ဒါကိုသူကချင်းကျဲစေတယ်ဆန့်ကျင်ဘက်အခြေအနေဖြစ်တဲ့ခါမှာတဲ့ကြီးထွားမှုဖြစ်စေတာတဲ့အဲ့လိုမျိုးသူကရေးထားတယ်တငယ်အိမ်ကိုချဲ့ပေးရလားကြီးထွားစီ ဟုတ်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့မမလေးအင်္ဂလိပ်လိုဘာသာပြန်ရတာတစ်ခါကျရင်ခက်တယ် anyway ဆိုအခုpilocarpine ဆိုတော့လူတိုင်းသိပါတယ်ဗမာပြည်မှာ eye နဲ့ပတ်သက်လို့အများဆုံးသုံးတယ်သူက adverse effect ကတော့ painful eye muscles ပါစံရမယ် blur vision or poor vision in the dim light photophobia ရမယ် cataracts or floating ဖြစ်မယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီဟိုဆေးထည့်တဲ့အခါမှာတချို့တွေလူနာတွေလေဟာကျမအိမ်မက်တဲ့ညသိရမလားဘာဘိုးတော့ကြွလာတော့မျက်လုံးထဲမှာကျယ်တွေလာတွေမြင်လိုက်တော့ဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကတကယ်ကြတော့ဆေးရ side effect ချဲကြလို့ချင်းအိမ်မှာလက်ကြံကြံနေတဲ့အိုင်မျက်လုံးတွေကိုရှားသူများလိုက်ခတ်ပြီးအဲ့လိုမျိုးပြဿနာဖြစ်တယ်လည်းရှိတယ် cataracts နဲ့ glaucoma နဲ့ glaucoma ဆိုတာဘာလဲရေတေglaucoma ဆိုတာရေတေဟုတ်တယ်နော်cataracts ကကြတော့အတွင်းတိမ်ခေါ်တာပေါ့တွင်းတိမ်cataract ကိုကြားလို့ရှိရင်တို့အထက်က second ဟိုလေးကို lungs ကို set လုပ်ပြီးတို့ထုတ်လိုက်တာပဲပြောင်းလိုက်တာပဲရှိတယ်အဲ့မှာအရင်တော့ကတော့ stitch လုပ်တယ်ခုနောက်ပိုင်း stitch မလုပ်တော့ဘူးလို့ပြောနောက်ပိုင်းခုနောက်ပိုင်း laser နဲ့ကုတ်တာလည်းရှိတယ်ဆိုမျိုးပေါ့နော်so anyway so nursing consideration ကတော့ pilocarpine သုံးတဲ့ခါကြလို့ရှိရင် teach ဘောနော် teach to apply the pressure on the lacrimal sac ဒီတောင်းနေမှာပေါ့ဒါပြီးတော့အကြမှာ1 minute ပေါ့နော် follow installation use for the glaucoma တဲ့ glaucoma တို့ pilocarpine ကတော့ glaucoma တို့သုံးတာပါတမီးတို့အာရုံရောက်ဘူးကြလားမသိဘူးဗမာက nursing just school မှာပေါ့ nursing school မှာရောက်ဘူးကြလားuse for the glaucoma ဖြစ်တယ် now the cautious are client to avoid the sunlight and then night driving အခုနောက်ကဗီဒီယိုမှာကြည့်မိလားသတိထားမိလားမသိဘူးမျက်မှန်တက်ထားတယ် that sun glass ပေါ်တော့တော့လေပေါ်ထုတ်ကိုအဖြူအောင်ဆောင်းထားတယ်အဲ့ဒါလေးတကယ်ကအတိတ်မရှိတယ်အနက်ကအပူကိုစုပ်ပြီးတော့အပူကိုပို့ပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်ပြင်းထန်စေအဖြူအောင်ကအနေအော်ဒီဟိုအပူချိန်ကိုစန့်ကျင်မဖြစ်တဲ့အခါမှာအပူကိုပြန်သွားစေတက်ပြန်သွားအဲ့ကိုကအပူချိန်တက်တာတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဒါကြောင့်မို့ထီးတွေဆောင်းအဖြူဆောင်းတာတို့ဟိုနွေရာသီပေါ့နော်မိုးရာသီကြလို့ရှင်တော့လည်းအမဲပေါ့လေဒါကတော့ထားပါတော့မိုးရာသီရတယ်ဒါမရှိနေပူထဲမှာဆိုရင်တော့တက်နိုင်လို့ရှင်အဖြူအောင်ဆောင်းတာပိုကောင်းတယ်လို့သူက recommendation ပေးကြတယ်အုတ်ထုတ်ဖြူလေးတွေဆိုပိုကောင်းတယ်ပေါ့လေအပူမဆုပ်ဘူးပေါ့အမဲအပူဆုပ်တယ်တဲ့သူကပြောတယ်နောက်တော့ headache ရမယ်သူက adverse effect ကif absorbed as systematic သူကတကယ်လို့ systematically သူ absorb ဖြစ်မယ်ဆိုရင်တော့ can cause a sweating abdominal cramp and also decrease blood pressure ဖြစ်နိုင်ခြေဖြစ်တာ if absorbed systematically ခုနမျက်လုံးနဲ့ဟိုပါပေါ့နော်ဆေးထဲတဲ့ခါမှာဘာတော့ဒီ systematic ဒီထဲဝင်သွားလို့ရှိရင်အဲ့လက်ခမတက်ကနေခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ဝင်သွားတယ်အဲ့တက်ကနေပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ဝင်သွားတယ်ချိုးကြလို့ရှိရင်လည်းအာကောင်မှာ taste ခံစားရတယ်အဲ့လို drip ဖြစ်တာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး drip ဖြစ်တတ်တယ်တခါကြလို့ရှိရင်လည်းအဲ့ဒီကနေဆေးရှည်ကနေခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ဝင်သွားတဲ့ခါမှာ vessel ကနေ vessel ဘာလို့ blood various ဟိုတော့ blood complex sorry capillary လေးကနေပြီးတော့မှအကုန်လုံးခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ဝင်သွားတဲ့ခါမှာblood pressure တွေကျတာဖြစ်တတ်တယ် abdominal cramp တွေဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်sweating တွေဖြစ်တတ်တယ်ပြောတယ်မမီတော့တော်တော်များမတွေ့ဘူးလို့မမတို့အဲ့ department မှာကြာခဲ့ဘူးလေလုပ်ခဲ့ဘူးလေတိတ်ကြရတော့3လလောက်ပါပဲအဲဆိုကိုနောက်တစ်ခုကသူကဘာလဲဆိုရင်ကိုလင်နာချစ်ပေါ့နော်မျက်လုံးနဲ့ပတ်သက်လို့ပေါ့ကိုလင်နာချစ်ပေးတယ်ဆို similar to the acetylcholine in action that produce a pupillary moisture during ocular during ocular surgery ပေါ့နော်အဲ့ action ကတော့ cause the contraction of the spinator muscle of iris resulting in the meiosis ပေါ့နော် indication of pupillary meiosis is a ocular surgery primary open angle glaucoma ပေါ့နော်သူက adverse effect ကတော့ headache hypotension and then bronchoconstriction and then nursing consideration to teach how to install the eye drop correctly applying
light pressure on the lacrimal cells on the corner one or the low fat I'm a little bit another 1 minute after medication installed, avoid the hazard activity until temporary blurring disappear, and transient brown pain and then myopia are common initially disappear within the 10 to 14 days. Okay. To a medication here, balale sura atropine alame. Mami macho about no? Okay. Okay. All right. So, I do medication my dietitian and cycloplegics. Raja atropine sulfate to Ajara, blood address affection of blood vision, photophobia, flashing, the tachycardia, yam, but atropine, so that I'm atropine or one of the cardiac muscle supporting loaded my para, essentially as well. Tachycardia, yam, dry mouth, flashing, contraindication or another consideration solution narrow angle glaucoma PMS sac on a hot candy for dry mouth was gelomia atropia dry mouth candy or sugar free candy diabetes mass or sugar free candy or sac now cyclopentolate photophobia blood vision PMS seizure tachycardia yam. But the eye medical the migrated as the cycloplegics nepatelo medication paid me to the blood vision PMS, tachycardia yame, and a flashing in PMS area to it. Now, contraindication or narrow angle glaucoma to do to live and a blah a bandwidth when installed a say or melona say caracaja sat a luna complain loaded ban name no. Pusapulamo. Ashen adicholinergic ashen may leave the pupil under sorry. And oppose and adrenergic influence and causing into it to dilate sabono. To other toes and zabono, melon dilate no. Indicators or diagnosis procedure to their indication to about atropine or cyclopentolate pentoloid to a diagnosis procedure acute iriditis low that on uveitis low that low advanced affected by headache yam same tachycardia blood vision yam photophobia dry mouth another consideration about diabetes can pupil dilation, but not one pupil dilation as cycloplegia process payment ablation blood vision the iris card. Hajalo short photophobia yara, so I say the jamon. I'm happy. Say legend. Ajamotro, Miena, a popa, the penato papano, lumio. Iris spinator watch for the sign of glaucoma to a glaucoma and but the below 3 times GPM. Increase intraocular pressure, headache, progressive blood vision, blurring vision. Now apply light pressure on the lacrimal cells. It will be again. Was 1 minute after installation at Myanmar. Now avoid the hazard activity but anti-blurring or the vision subside out and wear dark glass. Or Diniama, America, I'm alone blind at Lumio, Quay, one of Lambia Quay in the trainer. She had a new people. Naja sit on a case up to the Jambo. I don't know. Case I imagine Ludu Udia passing bono, human abe, Urari, load up your no. Now, medication patalo not at my overview lararia or methyl cellulose to polypenile alcohol, tetrahydrozoline, timolol, melodate, livobuno, nablogen, proparacaine, not tetracaine, and tetracaine hydrochloric acid, proparacaine hydrochloric acid. Now, I like cocaine, I watch at the king as cocaine by. Now, the prednisone that or steroid acetate by men or gentamicin, the tobramycin, Nadia infection yada come up to the period of infection prevention. Now, idozuradine, nablogen deep. Dipiperine, hydrochlorous, fibroprofane. Nari along as a solution, cyber or water to jarret, eye irritation yamen, number if SS allowed to the trial
on an eyelid ဖြစ်မယ်ပေါ့နော်။နောက် blood vision ဒါတွေကသူကခွဲတာပေးထားတကယ်ကြ blood vision နဲ့ဒီမှာလည်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဟို banning ဒီ eye medication မှလည်းတော်များအဲ့ဒါဖြစ်တယ်ဒါတွေအထူးသဖြင့်ဒါတွေပို့ပြီး use ရမယ်ဆိုတော့ဒီအချိန်မှာ specific လုပ်ထားဒါပေမဲ့ဒါတွေအားလုံးအကုန်လုံးမှဖြစ်နိုင်တယ်။နောက်ပြီးတော့ tetra hydroxylin ကြတဲ့ဟာကြ cardiac regulation အဲ့လို regularity ပေါ့နော် pupillary dilation ဖြစ်မယ်increase intraocular pressure ဖြစ်မယ်အဲ့တော့ဒီ tetra hydroxylin လုပ်တဲ့အခါမှာ stroke ရတဲ့ patient တွေနဲ့မှာပြီးတော့ diagnosis တစ်ခါကျရင်မှားတယ်ဟာ intraocular pressure တက်နေတဲ့ဗာများလဲဆိုတာမျိုးပေါ့နော်အဲ့လူနာဘာစေးသုံးလဲဆိုတာကိုအရင်သတိထားဖို့လေဆရာကလည်းပြောပြရမယ်နော်နောက်တစ်ခါကျ timolol ကြလို့အဲ့လိုပဲ eye irritation ရမယ် hypotension ရမယ်နောက်ဒီ propagating ကြတာဟာကျတော့ cornea abrasion လိုက်ရတတ်တယ်တဲ့ tetracycline hydrochloride cocaine တွေပါတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုအမှန်တော့ဆေးကြောင့်ရေမကောက်ဆေးကြောင့်အသားလေးတွေနူးပို့ပြီးတော့ soft ဖြစ်သွားတဲ့ခါကျလူတွေပုတ်တာပေါ့ရာရင် irritate ဖြစ်ပုတ်တာလို့ကြားလို့ခါကျအဲ့ cornea abrasion ဖြစ်တာပါသူ့တိုင်းကတော့ဆေးကြောင့်လုံးလုံးဖြစ်သွားတာတော့မဟုတ်ဘူး prednisone လည်းအဲ့လိုပဲ cornea လေးတွေအရန်ကိုနုညံ့သွားတာပေါ့ prednisone ကသိရမလားအသားယူအရန်ဟိုဖြစ်စေလေ soft နင်းညံ့စေတယ်အဲ့လိုမျိုးပြနေသွားစေတဲ့ခါကျထိမိလိုက်လို့ရှိရင်အရင် easy to bruise ဖြစ်မယ်သိရမလားအဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး gentamicin လည်းပဲအဲ့လို gentamicin ကကျ eye irritation ရှိမယ် itchiness ဖြစ်မယ် redness ဖြစ်မယ်အဲ့ဒါ specific ပေါ့နော်အားလုံးကတော့အတူတူပဲဖြစ်ကြမှာပဲအဲ့ဒါမဲ့လို့အဲ့တော့ prednisone နဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ cornea abrasion ဖြစ်တတ်တယ် propagaine တို့ tetracycline တို့နဲ့ပတ်သက်လိုက် cocaine တွေပါတယ်တို့ကြောင့်မို့သူ cornea abrasion ဖြစ်တတ်တယ်ဒါအဓိကထားမယ် gentamicin ကတော့ eye irritation ဖြစ်တဲ့ itchiness redness ဖြစ်မယ်နောက်အဲ့မှာတတိထားမှာ gentamicin တို့ tropramicin တို့ပေးလို့ရှိရင် your blood creatinine check လုပ်အောင်ဆိုတတိထားမယ်နောက်ခါကျတော့ eye irritation itchiness ဆို isodose အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးဖြစ်တာပါပဲ increase in the heart rate ဆိုတော့ defibrillation ပြမမဟုတ်ဘူးအဲ့တော်တော်များတော့ atropine မှာညာ level increase ဖြစ်တယ် blood pressure ပေါ့နော်နောက် platelet aggregation disorder ကြတာ flupropin သုံးတာများလို့ရှိရင်ဖြစ်တယ်ကြာလို့ရှိရင်ကြာသုံးလို့ရှိရင်ပေါ့နော်အဲ့တော့ nursing consideration ကတော့ဒါတွေအားလုံးကမတိုင်းဆက်လို့လည်းကကြတော့ lubricant သဘောမျိုးပဲသုံးတယ်ဆို eye ကိုပေါ့နော်ဟိုနောက်လို့ရှိရင် use eye wash to rinse the eyelid of the sandy the sensation of the felt after the administration ဒီမတိုင်းဆက်လို့ထည့်ပြီးလို့ရှိရင်မျက်လုံးထဲမှာသူကဆန်ဟိုတာဆိုဘယ်လိုခေါ်မလဲ sandy ဖြစ်နေတဲ့တက်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုပါပေါ့နော်ရေနဲ့ပဲဟိုရိုးပဲပေါ့နော် eye wash လုပ်ပြီးလုပ်လိုက်လို့ရပါတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ sensitive ဖြစ်တယ်နောက်တော့ artificial နောက်တော့ polyvinyl alcohol လည်းအတူတူပဲ alcohol ဆိုလို့ပြောတော့တကယ်ကြတော့alcohol ပါတာတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီ percentage အဖြစ်တော့သူတို့ထည့်ထားတယ်ဒါပေမဲ့လို့ဘလိုမျိုးဆက်လောက်အောင်ဖြစ်သွားတာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒါသူကလည်း artificial ear tear ပဲ apply to the contact lens before insertion အဲ့ဒါကြတော့ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲဆို contact lens မြင်ပလားပြီးတိတိဖိုင်ဖိုင်လေးတွေခုံလေးလာကြလို့ပေါ့နော်လာခုံလေးပပလေးပေါ့နော်မမီတခါသုံးဘူးအဲ့ကောနဲ့အဲ့ဒါလည်း high risk cornea abrasion ဖြစ်တတ်တယ်သူကလည်းပဲအဲ့ကောအဲ့လောက်ဒီဟိုစားအဲ့ contact lens ကြီးမသုံးတတ်လို့ရှိရင်တခါကြားလို့ရှိရင် eye injury ရတတ်တယ်အဲ့ဟာတည်းပဲအဲ့မျိုးပေါ့နော် apply to နောက်တစ်ခုကနွေရာသီဥတုအပူချိန်ပြင်းတဲ့ဒေသတွေမှာမသုံးသင့်ဘူးလို့ဆိုတော့အရင်ဟိုဟာလေးဟို eye dry ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကအဲ့ lungs sucking ပေါ့သူက vacuum သဘောဖြစ်နေတာဆို contact lens ဆိုဒီ eye ball ဟို suck လုပ်ထားတဲ့ခါကျ iris ကသူကနားတဲ့ခါကျ suck အဲ့လို vacuum suck လိုမျိုးဖြစ်သွားတဲ့ခါကျလို့ cornea abrasion တွေရတတ်တယ် allergy တွေရတတ်တယ်အဲ့ contact lens နဲ့ပတ်သက်လို့ပေါ့နော်နောက် tetracycline ကတော့ use for the use for the ocular congestion or irritation or allergic condition တွေရှိမယ် rebound congestion may occur ဖြစ်တတ်တယ်နော်အဲ့ rebound congestion ဆိုတဲ့နော်may occur with a frequent or prolonged use for tetrahydroxylin apply light pressure on the lacrimal for the 1 minute after installation ပေါ့နော်now beta block timolol နဲ့အဲ့ဟို the levopropanol ကတော့သူက beta blocker agent တဘောမျိုးပဲထုံးစံနဲ့ beta blocker agent ဆိုတာခါကျတော့သူက reduce intraocular pressure in the management of the glaucoma apply light pressure ထုံးစံနဲ့ lacrimalကို pressure လောက်ရမယ် after install 1 minute after ဟိုပေါ့နော်ဒီစိတ်ထည့်ပြီးတာနဲ့10 minute pressure လုပ်ပေးထားမယ် blood pressure ကိုတော့သူကဟို monitor လုပ်ရမယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူကဟိုပေါ့နော် hypotension ရတတ်တယ်ပေါ့လေသူကလည်း beta blocker agent ဆိုတော့ now proparacaine နဲ့ tetracycline hydrochloric acid proparacaine hydrochloric acid တွေအကုန်လုံးအဲ့ဒါတွေနောက် cocaine ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကကြာဟို topical anesthesia ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လို့
Oh, the Luna remain a client not to touch rub the eye as a cornea abrasion from so I rub the eye cornea abrasion pit at it. Say say yan nunya about them. You have your cornea yan more sensitive people as a mono. Best not really tone water or tone water catcher or look on the yard, put the irritation pit, put it in Naluna Mamadini. Now to zip it around Sibia or Mabanama, Alamusia. Best the eye to prevent a cornea abrasion. Prednisone le thông常တိုင်းမဲ့ topic steroid breast steroid user predisposed client to look at infection အဲ့ဒါတော်တော်များများသုံးကြတယ်ပေါ့နော်။နောက် gentamicin tobramycin ကတော့ anti infected agent ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကတော့ဟိုပါပေါ့နော် clean exudate ဆိုတာမျက်စိတွေမျက်လုံးကနေပေါ့ before ဆေးမထည့်ခင်မှာအဲ့ဒါအရင်တန့်ရှင်းလုပ်ရမယ်ပေါ့။ဖြစ်နိုင်တော့လေဟိုစားရည်နဲ့normal saline 0.9% normal saline နဲ့ rinse လုပ်ပြီးဆေးရပို့ကောင်းတယ်။တကယ်လို့မရှိတော့လည်းပဲထပ်ပွားတာရေကြီးနဲ့ပဲဆေးလိုက်ပေါ့။ရေကိုဟိုမျက်လုံးကဟိုပါပေါ့ရေကိုအေးလေးနဲ့ဘောနော်ဆေးရမယ်တအားအပူလည်းမဆေးရဘူးတအားဟို ice နဲ့လည်းမလုပ်အောင်ဘာလို့ဆိုတော့ဟိုဖြစ်တတ်တယ်အဲ့တခါကျလို့ရှိရင် vasovagal nerve ထိပြီးတော့ vasovagal shock ရတတ်တယ်အဲ့အိုင်ရနေပြောတယ်နော်အဲ့နောက်တစ်ခါကျတော့ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲ adrenergic ဟိုကတော့ TPP ငါကြတော့ adrenergic ပဲသူကတော့ monitor vital sign ဖြစ်မှာဘာလို့ဆို systematic absorption ဖြစ်တဲ့ကြောင့် blood pressure နဲ့အဲ့ heart rate ကိုသတိထားရမယ်နောက် flubiprofen ကကြတော့ non-steroid anti-inflammatory drugs သူက ibuprofen တော့မဟုတ်နော် flubiprofen ဆိုတာတမျိုးနောက်တမျိုးသက်သက် sponsor ထားတာအဲ့တော့သူကလည်း non-steroid anti-inflammatory drugs ပဲသို့တော်လည်းပဲ monitor client to eye hemorrhage ဖြစ်တဲ့ကြောင့် client should not contain the well contact lens အဲ့ဒီဒီဆေးတောက်တဲ့အချိန်မှာတော့လူနာcontact lens တွေမဝတ်သင့်ဘူးလို့ပြောတာ nursing consideration ကတော့ဘာလို့လဲဆို place pressure on the tear duct for 1 minute ထုံးစံတိုင်းပဲအဲ့ tear ဟိုမျက်ရည်ကျတဲ့ဓာတ်ကိုတော့1 minute ပေါ့နော် pressure လုပ်ရမယ်ဆိုတော့ပြောမယ်နောက်ပြီးတော့ wash your hand before and after ပေါ့နော် installation ဖြစ်ရမယ် do not touch the tip the dropper ခါကျ eye drop ထည့်နေလို့မျက်လုံးနဲ့ထိသွားတာမျိုးပဲဖြစ်တတ်တယ်အဲဆို eye injury ကိုကြောင့်ရတတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ heavy metal မသွားခင်မှာမများအခုနက eye နဲ့ပတ်သက်လို့မေးခွန်းလေးဖြေကြမယ်နော် ready ဖြစ်ပြီလားသမီးရ ito ရပြီလားစာဝတ်ဖြေလို့ရ Okay. Okay, darling. All right. Yeah. Mama, yeah, Mama, you get the great yam now, sang amnis of it, huh? Nya, why? Mama, nya. If you want me, Mama, you nyai. Mama, yeah, nya, baji out nya, to pay it, like Mama, nya. Mama sang amnis of great. Okay, Dajara, Catras Nabattle and class quick question, Bono. All right. Okay. You're lonely, I'm Julia Lana. I'll get dressed. Chill. Okay, get dressed. Nabattle Lame. Get the mirror, you may go. Get number two. It don't the mere number two would pay like number two question people. In your patient health history, you read that the patient have a cataract in the right eye. You know that this eye disorder can be best described by which statement below? This eye disorder is caused by increased intraocular pressure that results in damage to the optical nerves. B. Cataract in the eye when the macula of the retina become damaged and impair the central vision. See, the development of a cataract occur when the lens of the eye lose its transparency. D. The eye disorder occur from uncontrolled high blood glucose level juiced, which leads to retinal damage. Okay. Aku mami Russian and Papia Chema, the middle level one, Asana who are Popu with your level go like Panijano, say Tiani Damo level or Mulo Tada had the Muko than Pepalo Yaba. Together. No? And I go on now at the car to Padro Pito Arabo. The Matujins of Pajara Bebona. Aramami, I go Russian and Pajama in your patient in so excuse me. Never saw him.
Sorry, excuse me. In your patient health history, the lunar history about this, Lord, you read the patient has a cataract, in the right eye. You know that this eye disorder can be best described by which statement below? This eye disorder is caused by increased intraocular pressure that result in damage to the optic nerve. Cataracts damage cataracts occur in the eye when the macula of the retina become damaged and impede the central vision. No, cataracts cataracts the ocular eye am macula the retina but the macula of the retina but the become damaged with the impede central vision impede no, the development of the cataract occur when the lens of the eye lose its transparency. Elimination and consideration. The eye disorder occur from uncontrolled high blood glucose level, which lead to retina damage. Cataracts glaucoma glaucoma the diabetes the address on retina damage blood sugar level high below. Cataracts got loud so washila. Okay. The intraocular pressure result damage to the optic nerve. Cataract glaucoma. Now look at the retina began damage and impede the central vision. Cataract The development of the cataract occurs when the lens, the eye lose its transparency. Development cataract. Okay. See Yeah, you central Okay. All right. What is the most common cause of the cataracts? Okay, let me ask you about the yeah, what's the most common cause of cataracts? A congenital, A aging, C trauma, D uncontrolled blood glucose levels. Okay, what is the most common cause of cataracts? Congenital aging trauma uncontrollable blood glucose level uncontrollable blood aging. Good job. Okay, aging all the way to Agent. Okay. ပါတယ် Market ပြန်ရောက်လာပြီလား တရားပါပြီအမ သမီး eat တော့ခုနကဘာလဲမသိပြောမယ်ဆို မပြောပါ မပြောရသေးလားဘာပြောမှလဲသမီးပြောလိုက်ပါ ပါလေဟိုမကညာတယ် ဘာပြောလဲညီမလေးဟုတ်ဘူး ကြော်သွားလို့လေ ကျမနားထောင်နေတယ်နားထောင်တော့ဥစားလေအပြင်မှာခဏထွက်ရမှာမဟုတ်လမ်းခေါ်လို့လေကျမခဏထွက်တာအခုပြန်လာပြီလေအမလီလွမ်းလို့ညီမလေးကျမဒီအဖက်လို့လွမ်းလို့လေချက်ချင်းပြန်လာခဲ့တယ် အခုလာတာမှာလာပညာတပေါင်းလာပညာတော့မမကြီးညာတယ်သူပြောခိုင်းနေတယ်ခပြီးတော့ပြန်ပေးနာမမီး Okay, number 3ကိုဖတ်မယ်အခုဟိုပါဘောနော်ဖူးဝေကျော်သမီးဖတ်ပါမယ် 不会就没洗了嘛？ ပြီးတော့ထပ်သွားပြီလားဖူးဝေကျော် Okay အဲ့ဒါ market လဲပါ In the development of cataract, light is scattered and cannot travel properly into the retina, and this leads to visual impairment. Okay. A. Crystallite protein. B. A marine cell. G. Ganglion cell. C. Cones and rods. Okay. In the development of cataractဖြစ်ဖို့အတွက်ကို develop ဖြစ်လာတာ light is scattered and cannot travel properly to the retina ဘာဖြစ်မလဲ retina ဘာဖြစ်လဲ
and this lead to vision impairedဖြစ်တာမမြင်ရဘူးဖြစ်သွားမယ်တဲ့နော် lead to the vision impaired ဖြစ်တာဆိုမျက်လုံးမမြင်ရမျက်လုံးကွယ်သွားမြင်နိုင်တယ်ပေါ့လေအဲ့ဒါ travel properly to retina ဖြစ်မှာ retina crystalline protein ဖြစ်မလား amacrine cell ဖြစ်မလား ganglion cell ဖြစ်မလား corner root ဖြစ်မလား crystalline protein မှာ ကဲသမီးတွေအားလုံးသဘောတူတယ် Crystalline protein. Is it really take long? ဘယ်လိုမှသိမလဲ find the acrylamide yeah. A. okay ကဲ number 4 အသမီးဤတုံလှည့်ပြန်သွားပြီလားအခုသမီး3ယောက်ပဲရှိရစ Okay. How? okay Which patient finding below is associated with the development of cataract? A. Loss of central vision. B. Loss of peripheral vision. C. Cloudy, hazy vision. D. Blood spot in vision. Cataract is which patient finding below cloudy, hazy vision. associate with the development of cataract cataract ဖြစ်ဖို့အတွက်ကိုတဲ့မှာ develop ဖြစ်လာတယ် a loss of central vision ဖြစ် Around. peripheral vision ဖြစ်မလား cloudy hazy vision ဖြစ်မလား Cloudy. black spot in the vision ဖြစ်မလား Cloudy. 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 hazy. Cloudy. cloudy ဒါကြောင့်အဆန်လေးရပါဖွေးဖြစ်စရာလေးကြောင်မျက်လုံးလေးခါ Mhm. ကဲအဆန်ဖွဲ့လိုက်ပါသမီး A patient is being evaluated for cataract. The doctor used a slit lamp to assess the patient's eye. As the nurse, you know that this device will A help test the patient visual acuity. B test the strength of the ciliary muscles. Enlarge the front area of the eye, cornea, iris, lens, etc. D help for visualization of the fundus. okay သမီးတို့သိရမလားခုနကမဟိုလေးလေဟိုဆရာဝန်ကကြည့်နေရလေအိုင်သိရမလားဟိုမရှင်းနဲ့ဆက်ပြီးခေါင်းထဲမှာဟိုမရှင်းထည့်ပြီးတော့ကြည့်ရတွေ့လိုက်တယ်မလားခုနက Cataract. Okay, ma'am. to assess the patient eye patient is being evaluated for the cataract cataract နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ evaluate လုပ်နေတော့နော်စစ်ဆေးနေပါလေဒီတော့ကြတော့အဲ့ဒါ a slip lamp to assess the patient eyes as a nurse ဘာလို့မလဲ you know that this device will ဘာလဲဒီ device ဘာလို့တာလဲမသိပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါ help test the patient vision acuity လား test the strength of the ciliary muscle လား enlarge the front area of eye cornea iris lens လား help for visualize of the fundus ဘာလဲ Wow, see payment. See, enlarge the front area of the Yeah. eye. Cornea. okay Iris. Eye cornea. okay okay number 6 ကအခုဘယ်လိုလဲလဲ Make market လဲကဲမကေ Six. Your patient is having a phaco immune thank you လို့လည်းခေါ်လို့ရ fancy လို့လည်းခေါ် thank you thank you aphancomyosification for a treatment of cataract. You're providing educate to the patient about the procedure, which statement by the patient demonstrate he understood the educational material provided about this procedure. If the cloudy lens is my eye will be broken up with sound wave and removed. Then a new permanent lens called an intraocular lens will be placed in my eye. A small air bubble is injected into the eye to help push the retina back into position to help the lens reflect light. Now CN incision is made to remove the tubercular meshwork, and this will be help drain fluid out of the cloudy lens. D. The surgeon will remove parts of the iris and lens. အဲ့ဒီခုနသမီးဖတ်သွားတဲ့ A ဟိုဘာလဲဟိုစကလုံးဝလေး Phacoemulsification အဲ့ဒါသူက emulsification ဆိုတာတော့အခု modern technique နဲ့ cataract surgery လုပ်တဲ့ဟာတွေပေါ့သိရမလားအဲ့ဒါအတန်ထွက်လို့ရမလားလို့အမကြည့်နေမှာမရ
Eddie. My dictionary really lavi. Dictionary. Can you pronounce properly this one? How to pronounce? I came back to class. So I was in, when I came, very hungry. Talking about the same thing. Eco. Yeah. Modification. Fecal molestification. I'm assuming it's enough time. Fecal Fecal Massification. massification, Massification. massification. Fecal mass. L bad at the end of the Mel, Fecal massification. Massification. Thank you. Classification. I'm at the end of the then go below my sham. Oh, wait a minute. Masacalaria. Huh? Kain na masacalaria. Muscular. Fecal massification. Hey, thank you. Massification. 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 Mel mel lower mel mo ejama mul ba ko atan pronoun ara gua hello okay ဒီမှာ intraocular lens ကြတော့တေးသေးလေးဒီမှာ hook လေးပါတယ်ဘယ်လိုမြင်ရမလားမသိဘူးမြင်တွေ့လား hook လေးနဲ့ဘေးတစ်ဖက်ချက်မှာတွေ့လားအဲ့အလဲဟာလေးက lens လေးလေဒီဘက်ကအချောင်းလေးဒီဘက်ကလည်းအချောင်းလေးနဲ့အဲ့လိုလေးထွက်နေတာအခုကမေးခွန်းဖြေတယ်မလို့ဟိုမမီနောက်ပြီးတော့မှပြပေးမယ်သူကအဲ့ဒါကတော့ this is the alternative to the LASIK ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးသူပြောတယ်အဲ့ဒါ intraocular lens အဲ့ဒါတော့ထားပါတော့ okay အဲ့တော့ okay အခုနောက်ကအဖြေကအဲ့ဒါဘာဖြစ်မလဲC ပေါ့နော်ဟုတ်လား wait a minute အခုအောက်က your patient is having a fecal massification for treatment of a cataract and you are providing education to the patient about the procedure do now educate lo okay to what she might be about the surgery lo which statement by the patient demonstrating that he understood the education material provided about the procedure di luna the educate the sama educate lo da tu na le de poအဲ့ဒါအဖြေကဘာဖြစ်မလဲတဲ့ဒီကကြ the cloudy land in my eye will be broken up sound wave and remove then a new permanent lens called an intraocular lens will be placed in my eye အဲ့မှာနောက်ပိုင်းဟာမှန်တယ်တို့တော့လေအရှိမပြောတာ will be broken up ဆိုတာဖြစ်ပါမယ် my eye will be broken up ဆိုတာဖြစ်နေ broken အကျိုးပြတ်သွားတယ်ပျက်စီးသွားတယ်လို့သတ် broken အဓိပ္ပာယ်အဲ့လိုဖြစ်တယ် okay ဆက်ဖက်ကြည့်မယ်နည်းနည်းစဉ်းစားကြည့်ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းကတော့မှန်တယ်လို့ရှိရဟုတ်လား ဟုတ်တယ်မ အဲ့တော့ B a smaller air bubble in injection into the eye small air bubble injection into the eye to help push the retina back into the position to help the lens refract light အဲ့လိုမျိုးလုပ်လို့လား No, is yeah market တဲ့ or မလုပ်ခဲ့တော့ပိုသိမှာပေါ့နောက်တစ်ခါ ကျမမသိဘူးအဲ့ဒါတွေအမ I မသိဘူးလား I search မလုပ်ခဲ့လားokay ကျမဟိုကဂိုင်နီပဲသိရဂိုင်နီနဲ့ အပေါ်နဲ့ ONG ပဲသိရမ okay all right see incision is made to remove the trabecular meshwork and this will help drain fluid out of the cloudy lens the surgeon will remove part of the iris and lens သူကခုနက cataract surgery လုပ်တော့ iris remove လုပ်တယ်လို့ပြောသွားလား no. okay မမ ဒီမှာအဲ့ကို eye နဲ့ဟုတ်တယ် lens of မှန်တယ်အောက်နောက်တစ်ဖက်ကတော့မှန်ပါတယ် lens ကိုထုတ်တယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ lens တို့ကိုထည့်တယ်လေ permanent lens ဟုတ်တယ်မလား ဒါပေမဲ့သူ iris ဆိုတော့ remove မလုပ်မှာ အဲ့ဒါပြောလေတစ်ခုကမှန်တစ်ခုက iris ကို remove လုပ်တာ squeeze တော့ ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကကြအဖေကဘာဖြစ် စီဖြစ်နေတယ် စီလား
သမီးကတော့ A ဖြစ်နိုင်မလားလို့ ဟုတ်တယ်ကျမ A ဖြစ်နိုင်တယ်လို့ပဲထင်တယ်မ ဒီကြတော့လေ glaucoma အဲ့ဒီ trabecular အဲ့လောက်တာ glaucoma မှာ အော်ဒီဥစ္စာလား intraocular lens က glaucoma မှာလောက်တာလား cataract မှာလောက်မှာလား trabecular mush was အဲ့ဒါ cataract surgery မှာလောက်တာမမီသမီးလည်း A လို့ပဲထင်တယ် okay အဲ့တော့3 to 1 okay သမီးအစားပါလဲ မဟုတ်ဘူးခဏ C လို့ပြောတဲ့ဟာ C ကတော့မဖြစ်နိုင်ဘူးလို့ trabecular အဲ့ဒါ glaucoma မှာလောက်တာလား trabecular ဟုတ်ပြီဟုတ် trabecular mesh work ဟုတ်တယ် Sure. အဲ့စကလုံးလေးကနည်းနည်းဟိုဟာလေဟို အဲ့ဒါ glaucoma မှာလောက်တာလား အဲ့ဒါ glaucoma မှာမှတ်ထားမယ်နော်သမီးတို့အဲ့တော့ဘာဖြစ်မလဲ A ဖြစ်ဖို့များတယ်မ ဖြစ်ဖို့များတယ် okay အေးပေါ့နော်အဲ့တော့လေအေးလိုက်တာပေါ့ A ဆို A လိုက်ကြတာပေါ့နော် အေးလိုက်ကြဟုတ်လား7ကဲသမီးအခုအဖိုးဝိတ်ကျော်ဝင်လာတယ်ဆိုဖိုးဝိတ်ကျော်ဖတ်လိုက်ပါအောင်7 ဟုတ် 7 true or false if a patient has bilateral cataract and needs surgery both eyes can be surgically treated at the same time အဲ့ဒါတော့သိပါနော် okay အဲ့ true or false false no true false at the same time သမီးအိုင်းတစ်ခုလုံးကိုမခွဲရဘူးလို့ပြောဒါတော့မမီရှေ့ကနေပြောရှာရှင်းတာပေါ့အဲ့လူနာတယောက်ကိုခွဲမယ်ဆိုရင်အိုင်းနှစ်ခုလုံးတစ်ခါတည်းမခွဲရဘူးလေသမီး ဟုတ်တယ်ခုနမဟုတ်တယ် ခုနကပြောပါလေဆရာမပြော ဟုတ်တယ် ဒါပေမဲ့မမီဖတ်တဲ့ထမလည်းပါသွားလေဟုတ်တယ်အဲ့ true or false ဟုတ်တယ်မမီ false အဲ့ဒါ okay နောက်တစ်ယောက်ပြုဖြစ်မလဲသမီးဘာသမီးဣတုံလှည့်လာမကက်လဲ အေးမရေးရသေး အော် သမီးလည်းရောက်ပြီတင်တယ် okay သမီးလှည့် okay A patient has a cataract in the left eye and has decided to prolong having surgery as long as possible until her activities or daily living are affected. What are some measures the patient can take to help manage the cataract at this time? Select order apply. A. Wearing sunglasses with UAV protection. B. Enlarging UVA protection. B. Enlarging text or visual image with bias. D. Adding more light when reading. D. Wearing anti-glare glasses. okay ဘာဖြစ်မလဲ အေးဖြစ်နိုင်တယ် A. ဖြစ်နိုင်တယ်မမီ A okay Wearing order apply no. Oh yeah. အဲ့ဒါ magnify ရမလို့ ခုနပြောသွားသလားလို့ဆရာမပြောသွားတာ glucose လားတက်ချက်မပြောသွားတာ magnify လုပ်ပြီးမခွဲချင်ဘူးဆို V ဖြစ်နိုင်တယ် enlarging test of visual image B C ဖြစ်နိုင်တယ် adding more light when reading D လည်းဖြစ်နိုင်တယ် အဲ့ဒါဘယ်လား C နဲ့ D မှာဘယ်ဟာရွေးမလား wearing anti-glare glasses anti-glare glasses anti glass အဲ့ဒါခဏကတွေ့ရ adding more light ဆိုတာလည်းပါသလားလို့ now wear glasses ဆိုတာလည်းပါသလားလို့ အဲ့ဒါအကုန်လုံးလား ABCD လား ABC UVB ABC လားဘာလုပ်မလဲသမီးတို့ဘာရွေးမလဲ wearing anti-glare glasses oh မမီအဲ့ဟို sunglasses က UVA လား UVB လား UAV လား UVB လား ultrasonic violet UVA UVA ပြောရ UVA ဘာမိတာ UVB မဟုတ်ဘူး sunglasses က UVA ရှိလား ညခဏနေပါမရှိဘူး UVA ရှိရလို့ထင်တာပဲမ ဟုတ်ကဲ့ခဏနေမှာကြည့်ပေးမယ်နော် ကျွန်တော်ရှာကြည့်လိုက်မယ် UVA UVA ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ် United Vision America UV protection A မပါဘူးနော် UV protection sunglass with UV protection တမီအေးမပါဘူး UV ဒါဆို A က eliminate ultraviolet protection အေးမပါဘူး UV blocking sunglass အဲ့ဒါပဲ UV တော့မပါဘူး UV against protection
Best UV sunglasses. Dear, how about dear wearing anti-glare glasses? Rồi. Is that you think? Okay. ထည့်ချင်လားထည့်ချင်တယ်ဆိုထည့်လိုက်မယ်ထည့်ချင်တာဆိုထည့်ပေးပါမယ် Okay, number 9 Your patient has several risk factors that increase his risk for developing cataracts. What preventive measures can you educate the patient about? Select or just apply. A. Wearing large brims hats while in the sun. B. Eating a diet rich in vegetables and fruits. C. Quit smoking. Reducing alcohol consumption. Managing blood glucose levels. Scheduling regular eye exams. Okay. All right, your patient has several risk factors that increase his risk for developing cataracts. What preventive measure can you educate the patient about? Select all the apply. Wear large brim hat while in the sun. Yes. Yes. Okay. Yes. Number- Eat a diet rich in Yeah, vegetables and vegetables. fruit. Yes. Yes. Okay. Yes. Quit smoking. Yes or no? No. Yes. Yeah, quit smoking. Smoking ကိုပြခိုင်းတာလေ Smoking, yes, Oh. how they quick. Yes. Reduce alcohol consuming. ဟုတ်ပါတယ် Yes. ပါပါတယ် Yes. Managing blood glucose level. No. Diabetes glaucoma အတွက် schedule regular eye exam. Yes. Okay. Good job. Managing Project, blood project. sugar level မဖြစ်နိုင်ဘူး Glaucoma.တော်တော်လို့ Glucoma မှာ Yes. Glaucoma မှာဆိုတော့ cataract မှာ cataract က diabetes နဲ့ cataract နဲ့ diabetes က glaucoma အတွက်အဓိကအများဖြစ်ဖြစ်တယ်။ဒါပြောလို့မရဘူးသူ information ထဲမှာတကယ်လို့ glucose နဲ့ပတ်သက်လို့ information ပေးထားတာမေးကြည့်သမီးကြည့်လိုက်။အဲ့ဒါမပေး The patient has several risk factors. Can you educate the patient about အား preventive possible တွေကြီးပဲဒါပေမဲ့သမီးဘယ်ဟာရွေးချင်လဲအဲ့ဒါကြည့်လိုက်တယ် Vegetables and fruit ဆိုတာလဲဒါ diet ကဝင်းမှန်ဖို့အတွက်ပေးရတာဟုတ်တယ်မလား Eat the diet rich in vegetables. Quit smoking ဆိုတာလည်းမှန်တယ် Reduce alcohol ဆိုတာ consuming ဆိုတာအဲ့ဒါတကယ်လို့အရက်ကိုဖြတ်ခိုင်းရတယ်လို့ဖြတ်ခိုင်းလို့ရမလားဖြတ်ခိုင်းကြလား အရက်ကို reduce မဲ့လုပ်လို့ရမှာမမီဖြတ်ခိုင်းလို့မရအောင် ဟောအဲ့တော့ D နဲ့ E မှာဘယ်ဟာရွေးမလဲ ဒီနဲ့ email D ပဲရွေးမှာမမီ Okay, good. All right, now number 10 ဘယ်လိုဖတ်မလဲအဲ့ဘယ်လိုလဲမကဲလာမှာသမီးဤတုံးလားအစမ်းလား တမီနေမှာ တော့ မ ဖ မီ လိုက်မယ်မ Okay ဖတ် A patient will be having outpatient cataract surgery in 3 days. The surgeon ordered the patient to begin instilling 2 types of eye drop medication 3 days prior to the surgery. You have demonstrated and educated the patient on how to do this properly. Which action by the patient is incorrect and require re-education about how to instill the eye drops. A. The patient instills the eye drop onto the conjunctival sac. The patient B. The patient instilled the anti-inflammatory eye drop before the antibiotic eye drop. Okay. See, the patient waits 30 seconds before instilling the second eye drop medication into the eye. D. After instilling each type of eye drop medication, the patient kept the eye closed and took her index finger and placed it at the side of the bridge of the nose for 2 minutes. မာတော့ access ကိုပြောတာပေါ့နော်အဲ့ဒါ ABC မာတော့ A patient will be having an outpatient cataract surgery. The outpatient cataract outpatient surgery လုပ်တာ 3 day မှာလုပ်တော့မယ် The surgeon ordered the patient to be instilled the 2 types of eye drop. Eye drop နှစ်မျိုးကိုပေးထား နှစ်စင်းလေးနှမျိုးပေးလိုက်တယ်အမ You had to demonstrate that educate the patient on how to do the ဘလို့ properly. တေချာပေးမလဲဆိုတော့ပညာပေးရမယ် Incorrect ဖြစ်တာပြောမှာနော် Require re-educate about how to install eye. Okay, the patient install the eye drop onto the conjunctivitis. That's yes or no? B, the patient install Yes, eye drop before the antibiotic eye drop. Yes or no?
Correct. The Correct. patient wait 30 seconds before install the second eye drop medication into the eye. Yes or no? Mare, No. Mare, 2 to No. 5 minutes. After installing the eye drop, each type of eye drop medication, the patient kept the eye closed and took her index finger and placed it at the side of the bridge of the nose for 2 minutes. 1 minute after 1 minute after install the medication. 1 minute 2 minute 1 minute. Okay. 2 minutes. အဲ့တော့ C နဲ့ D မှာဘယ်ဟာကိုရွေးမလဲ C. See, baby, C. 30 second, ma'am. Do I use hello? For 30 seconds. At least 1 to 5. I do that. All right. Who လားဖူးဝေကျော်လားဟုတ်တယ်လား Oh, mommy. The nurse is preparing to install eye dilation draw to a patient prior to cataract surgery. The nurse confirmed that the operated eye is the right eye. On assessment, the nurse note the patient has that brown eye and that the cataract is present in the right eye. Which of the following nursing action is incorrect prior to installation of the eye drop? A. The nurse will lower the light in the room prior to administration. B. The nurse prepared the patient for blur vision. C. The nurse is aware that dilatation effect will occur quickly in this patient and should be administered at a time that correlate with the clear time of the surgery. Did the nurse place the call light within each of the patient? Okay. မေကဘာပြောလဲဆိုတော့အခုသမီးတို့စဉ်းစားထားအဖြစ်ကိုနော်မမီးက Russian နဲ့ဖတ်ပြမယ် The nurse is preparing the install eye dilation drop to a patient prior to the cataract surgery. The nurse confirmed that the operative eye is the right eye. On assessment, the nurse note the patient has dark brown eye, and that a cataract is present in the right eye. Okay, do about your operation install the eye dilation operation in the right eye. Okay, and now Right eye. the patient has a dark brown eye, dark brown eye. In both eyes. And okay, patient has dark brown eye, and that a cataract is present in the right eye, which at a right eye ma cataract surgery lo ma ai ma dark brown eye ဖြစ်တာနော်ဟုတ်တယ်မလား Which of the following nursing action is incorrect prior to installation of the eye drop? ဘယ်ဟာမှားနေလဲဆရာမလုပ်နေတာဒါဆရာမလုပ်တာမှားတာဟုတ်ပြီနော် Which of the following nursing action is Beha nursing action prior to installation of the eye incorrect. The nurse will lower the lid. Will lower the light in the room prior to administration. The nurse prepared the patient for blurring vision. The nurse is aware that pupil dilation effect will occur quickly in this patient and should be administered at a time that correlated with the actual time of the surgery. That the nurse placed the call light within reach of the patient. Incorrect one. ဘယ်ဟာဖြစ်မလဲ Correct. သမီးတို့က incorrect ကိုရွေးရမှာ Incorrect. Prior to the installation of the eye drop တော့ eye drop မပေးခင်မတိုင်ခင်ပေါ့ prior to action မှာ incorrect လုပ်တဲ့ action ဘယ်ဟာမှားလဲအဲ့တော့ A မှားသလား B မှားသလား D မှား Call light. How do we add? A နဲ့ C တွေက Okay. A နဲ့ was so A ကမှားနေတယ် lower light. C ကဘာဖြစ်နိုင် C C က shut down လို့ရှိနေတယ် call light quickly in the patient and should be administered at the time of correlated. သူက blur vision ရှိမှာပဲ cataract ဆိုအဲ့ဆိုသူခေါ်လို့ရတဲ့နေရာမှာခလုတ်တော့ထားရမှာပဲ ဒါမှန်တယ်ပေါ့ ဒါမှန်တယ် A ကမှန်နေ A ကတော့ A က မျက်စိစူးစူးမကြည့်ခိုင်းတာခွဲပြီးမှမဟုတ်ဘူးလား ဟုတ်တယ်လေ ဟုတ်တယ်ခွဲပြီးမှမကြည့်ခိုင်းတာ ခွဲပြီးမှမကြည့်ခိုင်းတာသူကလောလောဆယ်ဆိုလို့ရှိရင် light ကိုပုံများများထားရမှာလေ Lower light in the room. Okay. The nurse prepare the patient for me. အဲ့တော့ ABC မှာပဲဟာအခု D ကတော့ eliminate ဟလားအဲ့တော့ဟိုဘာမှန်တယ်မလို့ incorrect ကိုရွေးရမှာအဲ့တော့ ABC မှာပဲဟာ incorrect မားတဲ့ခါကြီး
C C. out the nut where the purple dilation of for all count By occur quickly. this patient to be Be admitted. administered. Do And I How quickly I so out let the where beta how quickly so a day by machine routine. Below the boy. now do the ဟုတ်တယ်မ good မီအဲ့ဒါကြည့်နေ patient ကသူ dark brown eye ကိုထမင်းကပေးထားတာတောင်ဒီသူ့ထဲမှာ mention လုပ်ထားတယ် ဟုတ်တယ်တမင် ဟုတ်တယ် အဲ့ အဲ့ တော့ ဆိုတော့နှစ်ဖက်စလုံးပါမှာပဲ that brown eye ဟုတ်လေ dark color eyebrow တော့ dark eyebrow or brown eye နေ dark brown eye ဆိုတာကဟိုယောဂဖြစ်နေတာပေါ့ color ဝါဒီ dark brown eye နေ ဟုတ်တယ်တက်ဟုတ်တယ် ထည့်ပေးတာစအပို့ထည့်ပေးတာ ဟုတ် confuse တယ်သူက brown eye လည်းရှိတယ် black eye လည်းရှိသူကအမျိုးရှိ category Patient has a dark brown eye the cataract is present အဲ့တော့ C နဲ့ B ပဲဖြစ်မလဲ C မ C ဖြစ်နိုင်တယ် စီပဲဖြစ်နိုင်တယ်မမီ Okay အဲ့တော့ C ဆိုတော့ C ပေါ့နော် Okay 12ဖြစ်မယ် အ ကျ ဖြေ င်းကအုံနောက်တွေနာလာပြီ အဲ့ဒါရပါ မနာနဲ့မင်းကဘယ်နှခုရှိလဲ16ခုပဲရှိတာအောင်မလေးဒါလေးပဲရှိတယ်အခုကဒါ cataract ပဲရှိတယ်ဘယ်လိုကမှကြံသေးတယ်ကဲ လောကမနဲ့အုံနောက်ထားခဲ့ရအောင် ဒီတောင်းလို့ရ ဘာလို့လဲ မမီနဲ့လေသွားပြီလို့ရင်တော့အဖြေတောင်းလို့ရအခုအဖြေတောင်းလို့မရ ထွဲရပါလေထွဲရ A 68-year-old male patient is considering cataract surgery. You are collecting the patient's hair and medication history. Which medication below on the patient home medication list should the nurse notify the doctor about? A. Tamsulosin. B. Levothyroxine. A. Atorvastatin. D. Omeprazole. Okay မမီးကပြောတဲ့အချိန်မှာတမီးတို့ကမေကွန်းအဖြေကိုစဉ်းစားထားမယ်မမီးက Russian နဲ့ပြောမယ်နော် A 68 years so male patient is 68ဆိုတော့ဒါ80နားနီးပြီဆိုတော့ဘာရှိမလဲဆိုတော့သိထားမယ်ပြီးရင် male patient is considering cataract surgery you are collecting the patient health and medical history which medication below on the patient home medication list should the nurse notify the doctor about အဲ့တော့ A tamsulosin ဆိုပါလေ prostate အတွက်ပေးတာအဲ့တော့ तू ကပါလဲ macedorelectin ဖြစ်သွားအောင်လို့ပေးတာအဲ့တော့ tamsulosin ဆိုတာ prostate B9 prostate တွေပေးတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါဟာဆရာဝန်ကိုအကြောင်းကြားတဲ့ဆေးလား levothyroxine ဒါကကြတော့ thyroid အတွက်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ hypo လား hyper လားပေးတာဒါ levothyroxine သမီးဤတော့ levothyroxine ကဘာအတွက်ပေးရလဲ hypo လား hyper လား hypo မှာပေးရမှာမီ ဟိုက်ပိုအတွက်ထင်တာပဲ Alright. Synthroid ကကြတာ levothyroxine နဲ့အတူတူပဲနော် synthroid တို့ levothyroxine နဲ့အတူတူ centroid နဲ့ rotation အဲ့ဒါမှတ်ထားမယ် Now atorvastatin ကဘာလဲ သူက ကိုလက်ဆော့ cholesterol အတွက် cholesterol အဲ့ဒါကဘာလဲဘာ blocker လဲ ပြီးတော့ဘောကော atorvastatin ကဘာ blocker လဲဘာလဲဟိုကိုလက်ဆော့အတွက်မလားအဲ့ဒါ blocker လို့ blocker ဟုတ်လို့ ကိုလနာချင်းမဟုတ်လေသမီး no နေခဏနေမှာဝေးသမီးတို့အဲ့ဒါမှတ်မိစေချင်တယ်အဲ့ဒါ patient နဲ့ blocker atorvastatin levodopa amount cardiovascular disease and lipid dot lipid drop တူပဲ amino training triglyceride level high cholesterol and triglyceride levels metabolic level into perspective okay HMG COA reduce inhibitor HMG ဒါလည်းhypercholesterolemia dyslipidemia sorry သူက dyslipidemia ဆိုတော့ဘာပြဿနာရှိလားမရှိလား cataract မှာကြည့်လိုက်လေနော် omeprazole ကတော့ဒါကတော့ anti emetic ဟုတ်တယ်မလား anti gastritis ဆို
အဲ့ထဲမှာနံပါတ်1ကဘာဖြစ်နိုင်မလဲA ဖြစ်မလား B ဖြစ်မလား C ဖြစ်မလား D ဖြစ်မလား B ဟမ် B ရဟိုမှာ B ရတော့မဖြစ် တော့စင်း thyroid pill T ဖြစ် A ဖြစ်နိုင်တယ်မမီတ A မောက် ဖြစ်နိုင်တယ်မမီကျွန်တော်ကတော့ A ထင်တယ် muscle relaxant ဟုတ် Okay BPH solution လေBPH တက်ပြီးတော့ဗာလဲမ BPH က prostate က heart ball ဖြစ်တာပျော့အောင်လို့ပေးပေးတာလေသိရမလားအဲ့တော့ iris ကလည်း muscle ကလည်းသူကဟိုပါလဲဘာဖြစ်စေခြင်းလဲ iris ကလည်း muscle smooth muscle ပဲဆိုတော့ smooth muscle ဖြစ်စေ okay အဲ့တော့ okay 13ကဘယ်လိုလဲ assign လားမ market လားသမီး eat တုံးလားဘယ်လိုလဲ သမီး prior to cataract surgery the nurses order administer an eye medication that paralyze the ciliary muscles of the eye which result in the loss of accommodation with medication group below has this type of mechanisms of action. Paralyzed. Inhibits yeah might xylopylikis carbonate and or midrated. psychoblygis mami psycho ကဟိုကဗာလဲ ciliary muscle pelagic က paralyzed inhibit အဲ့ဒါဘယ်ဖြစ်မလဲ C mami prior to a cataract surgery the nurse is ordered the administration of eye medication that paralyzes the ciliary muscle of the eye which result in the loss of the accommodation which medication group below has a type of the mechanism of action. See, okay. So see what? သူက cyclo က ciliary muscle pelagic က paralyzed တဲ့နာမည်တေချာတော့မှတ်မိလိုက်တယ် Good job. Okay. Okay. 14ကဘယ်လိုဖတ်မလဲ assign လာဟို market လားဘယ်လိုလဲလဲအခု ကျွန်တော်လက်နေမှာမမီအဲ့ဒါ Okay. Okay. So သမီးလက်ဖတ် The patient has arrived for a post-operative visit to the clinic after cataract surgery in the left eye. Which statement by the patient cause concern and require further investigation? A. My left eye has experienced some itchiness. B. The vision in my left eye was blurred for a few days. C. I have pain experienced flash or light in my left eye. D. I have pain in my left eye after surgery and took acetaminophen. Okay. Mommy, rational problem. A patient has arrived for the post-operative visit to the clinic after cataract surgery in the left eye. Okay. Which statement by the patient cause concern? Concern action you are require further investigation. Require further investigation. Popiro lila sasubu liluna yoga ba the complaint we bari sasu aramle. So Piojanara bari sabio the luna nepata lila yaramne. My left eye has experienced some itchiness. True or false? The vision is my left eye was blurry for a few days. Cataract. I have been experiencing flash of light in my left eye. Okay. And then D, I have pain in my left eye after surgery and took acetaminophen. In a D,အဲ့တနာမရှိဘူးအဲ့ဒီကတော့ဟိုစားပဲမှာပုံမှန်ပဲလေ ပုံမှန်ပဲဟုတ်တယ်သူက ဒါရမယ်ဥသားတွေရမယ်နောက်တစ်ခါနာမယ်လေ ပါတယ်ဟုတ်တယ် ပုံမှန်ပဲအဲ့ blur vision မြင်တာနဲ့ light ဖြစ်တာလေ flash blur vision ကသူက2ရက်3ရက်လောက်တော့ blur vision ဖြစ်အောင်မယ်လို့ပြောတယ်ဟိုကအဲ့ cataract ပဲပြီးတဲ့နောက်မှာ ရှိတယ်တဲ့ flash ဒါဆိုစီရပေါ်မှာ C ဒါမဲ့သူကခွဲပြီးတဲ့နောက်လို့မပြောဘူးနော် for post after cataract surgery post-operative visit. Post-operative visit. after cataract surgery Post-operative lo tuပြောထားပြီးပြီအဲ့မှာသူပြောတဲ့ statement ကဘယ်ဟာ concern ဖြစ်မလဲဆိုတော့အဲ့တော့ C I have pain in my left ear and the surgery take Tylenol ဒါတော့ အဲ့ဒါမှန်တယ်လေ အဲ့ဒါမှန်တယ် my left eye has experienced some itchiness မှန်တယ်အဲ့ဒါလည်းမှန်တယ်မှန်တယ် the vision in my left eye was blurry for a few days အဲ့ဒါတော့ဟုတ်တယ် အဲ့ဒါလည်းမှန်တယ်မှန်တယ်သူက cataract နောက်ပြီးတဲ့နောက်မှာ blur vision C Russian မှာပြင်ရအဲ့ Russian အခုဖိုးကြောင့်နားလဲပါတယ် Russian ဆိုတာဘာလဲဆိုတာ
အဲ့တော့တင်းနာလည်းကြည့်အကောင်လုံးတော်များမှာတော့မှန်နေတယ်လို့ပဲဟိုကလည်းမှန်တယ်လို့ဒီကလည်းမှန်တယ်လို့ဟိုကလည်းဟုတ်တယ်လို့ဒါလည်းဟုတ်တယ်လို့နဲ့ဒါပေမဲ့အဟုတ်ဆုံးကဘယ်ဟာဖြစ်မလဲပေါ့နှစ်ခုကြံမယ်အမှားနှစ်ခုရှိတယ်ကွာအမှားနှစ်ခုအမှန်နှစ်ခုရှိ50-50ထုတ်လိုက်မယ်ထုတ်လိုက်တဲ့ခါမှာ eliminate လုပ်လိုက်တယ်အမှားဆိုတာဒါမိကုန်းနဲ့ထုတ်ရမယ်အမှားပြောတာဟိုပါပေါ့အဖြေရမှန်တယ်ပေါ့ cause consent ဆိုတာကိုကဆက်ပြီးတော့ဆက်စုရတော့မယ်ထပ်ပြီးလေ့လာရတော့မယ် investigate လုပ်ရတော့မယ်အဲ့ဒါကကျလုံးဆက်မလို့တဲ့ဟာပါလေတယ်လနောတောက်တာနဲ့ itchiness ဖြစ်တာဒါလည်းဖြစ်တာပဲဖြစ်နေဖြစ်တဲ့ချက်တသိအမှန်နဲ့ okay ဒါမဲ့လို့ blurry vision နဲ့ light ဘာနော် flash of the light in the left eye ဆိုတာ ਨੇ ဘာတွေဖြစ်လာပြီလဲဆိုတာဘယ်ဟာပုံရေးကြည့်တယ်အဲ့နှစ်ခုမှာ flash or so do a fresh Flash after number 4ရောဖြစ်နိုင်တယ် ဒီမ after fine flashlight သူကပို့စော cataract ထုတ်ပြီးလို့ရှင် flashlight တွေပါတိကျမလို့မလားနောက် flashlight flash or light တွေကသူရဲ့ retina ဟို ဟုတ်တယ် ပါတာလို့ပါ do investigation လုပ်ရ သူက flash ဆိုတာက bright spot or point of light in your field of vision အဲ့မှာဟိုကလေ spot light လေးပေါ်နေအောင်ပြောချင်တာအဲ့ဒါ အဲ့ဒါအခုဘာအဖြစ်မယ်စီလား အဲ့ပြီးအဲ့တော့ C ရအမှန် စီ ကြည်ပဲဖြစ်မယ် အဲ့တော့စီကိုရွေးမှာဟာ ဟုတ်မဟုတ် ဟုတ်မမီစီကိုရေးမယ်မမီ okay number 15ဘယ်လိုဖတ်မှာလဲ ကျွန်တော်ဖတ်မယ် ဖတ်ပါရှင့် Which activity below is allowed after cataract surgery? The bending, running, watching TV, swimming. What activity below is allowed after cataract surgery? Bending? No. Running? No. No. Watching TV? No. No. Swimming? Swimming. No. No. no no ပဲအဲ့ဒါမှမနိုးရမှာပါလဲ allow သူရပြောမလားလို့စောင်းနေနော် ဘာဖြစ်လဲသမီး တမီးကမမီးရတမီးတို့အဖြေပြောပြမလား band က surgery လုပ်ပြီးကမှတော့ band is a band ဒါပြောချက်ပါအားလုံးကပြောမှဆိုတော့အဲ့ဒါလုံးဝမဖြစ်နိုင်ဘူးသမီးရတူမမကြည့်ရဆိုမဖြစ်နိုင်ဘူး swimming လည်းမဖြစ်နိုင်ဘူး band နဲ့လုံးဝမဖြစ်နိုင်ဘူးဒါမဲ့လို့ရွေးချင်းဆိုရင်တော့ဘယ်အောင်ရွေးရမလဲကဲ watching TV အဆိုးဆုံးက banding က no running ကလည်းအိမ်မနေနဲ့ TV ကြည့်ရင်တော့အဆင်ပြေတော့တယ်ထင်တယ် watching TV watching ကကြည့်လို့ရတယ်လို့ကြားတယ် အပေါ်အဲ့ထက်မှာ banding ကတော့အဆိုးဆုံးပေါ့နော်အဲ့တော့ definitely no running ကလည်း definitely no ပဲ swimming ပဲတကယ်တော့အမှန်တည်းပြင်လုံးအနာအာယုံမဆိုင်သင့်ဘူးခွဲပြီးကစားကလေ watching TV လည်းမကောင်းမလုပ်သင့်ဘူးဒါပေမဲ့လို့ तू အဲ့ထဲမှာအဲ့ထဲမှာရွေးရင် watching TV ပဲ activity below is allowed after cataract ဆိုတဲ့ခါကျတော့ watching TV okay တမီးဟိုတယောက်က तू က cataract ခွဲပြီးရင် तू ကြည့်တယ်မှတ်ထား မှတ်ထားရဟုတ်ပါပြီအဲ့လည်းကြည့်တယ်ဆိုတော့ကြည့်ပေါ့လေကြည့်လိုက်ကြတယ်ကဲနံပါတ်7ပါပြင်မယ် The patient is 2 hours post-op from cataract surgery in the right eye. You are collecting vital signs and assessing the patient. Which finding in your patient after cataract surgery requires to you re-educate the patient? A, the patient is asleep on their right side. B, the patient is wearing the eye shade while asleep. See, the patient fell asleep watching TV. The patient is not wearing his glasses. အဲ့ဒါမှအခုမှလည်းအဖေကပေါ်သွားပြီဟိုဘော watching TV ဆိုတာဒါဆိုတော့ TV ကြည့်လို့ရတယ်ဆိုတော့သိကြသွားတာပေါ့အမှန်သမီးအိတုံတွေ့လားအပေါ်ကမေကုန်းလေပြန်ပြီးလုပ်မယ်ဆိုတော့ဒါမှအောက်မှာ the patient fall asleep watching TV ဆိုတော့ဒါဆိုလို့ရှိရင် TV ကြည့်လို့ရတယ်အဲ့ဒါအဖေမှန်သွားပြီပေါ့တဲ့အဲ့တော့ဒီမှာ a patient is a 2-hour post op for cataract surgery now and the right eye you are collecting the vital sign assessment and patient which finding is which finding in your patient after cataract surgery required to you re-educate the patient the patient is asleep on the right eye ဒီမှာခေါ်ထားတာ right eye အဲ့တော့ right eye ဘက်ကိုအဲ့ရအောင်မရအောင်လား no အေးအောင်မ အဲ့တော့ အေး
A ပဲဖြေလိုက်ကျန်တာတွေဆိုထည့်စဉ်းစားမနေတော့နဲ့ဟုတ်တယ် Yes, နော် no, right side element. သိကြပြီနော်ဘာမှမပြင်တော့ဘူးနော်စမ်းမမယ် ပြေတော့ပါ 1 2 3 A မ A ပဲ A မ A ပဲလား B 81 ကဲ that's okay မမတင်ဟိုတကူဒီစပါမှာ number 1 in your patient ကဲတပိဖတ်လိုက်ပါအောင်အဲ့ဒါလေးအမှားလေးကိုပြင်ပေးရအောင် In your patient health history, you read that the patient have a cataract in the right eye. You know that these eye orders can be best described by which statement below? A. This eye order is caused by increased intraocular pressure that results in damage to the optic nerve. B. Cataract occurs in the eye when the nuclei of the retina become damaged and impair the central vision. C. The development of a cataract occurs when the lens of the eye loses its transparency. D. This eye order occurs from uncontrolled high blood glucose level, which leads to retina damage. Okay အဲ့မှာသူ answer is a C အမှန်တကယ်အဲ့တော့ဘာလို့ဆိုတော့အဲ့ဒါတမီအမှ option လေးဖတ်လိုက်အဲ့ဒါလေးကိုဖတ်လိုက်အဲ့ C. Option A describe glaucoma. Option B describe muscular degeneration, and option D describe diabetes retinopathy. ဒီလို Retinopathy. discount လုပ်တဲ့ခါမှာ A နဲ့ B ကတော့မှန်တော့ A နဲ့ D ကိုသူမှန်ဖြုတ်လိုက်တယ် rational လုပ်တယ်မှန်မိတယ်မှန်လိုက်တယ် B နဲ့ C မှာတမီးတို့က confuse ဖြစ်တာကကြာတော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ muscular of the retina become damage ဆိုတာနဲ့ဒီ eye lose the in the transparency ဆိုတဲ့နှစ်ခုကြားမှာစကားလုံးဟို impair the central vision ဆိုတာအဲ့ဒါနဲ့နှစ်ခုကြားမှာ confuse ဖြစ်သွားတာဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်လားမှတ်မိလား Me like it. number 1အခုသမမှတ်ထားမှတ်မိသွားပြီပေါ့အခုဆိုလို့ရှိရင်ဗါလဲ eyes lose its transparency ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေး cataract occur the development of the cataract occur when the lens of the eye lose its transparency အဲ့တော့အောက်က aging ဖြေထားတာမှန်တယ် okay market က crystalline protein ဆိုတာဖြေထားတာမှားတယ်အဲ့ဒါကcorn and rod corn and rod ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါလေး market အမေကွန်ကအဲ့ဖြေထားအဲ့ဒါလေးဖတ်လိုက်ပါဦး market in the development of cataracts light is scatter no and cannot travel properly to the retina and this lead to visual impairment crystalline protein marine cells C ganglion cell emicrine ဒီသမီးမှတ်မလား emicrine ဆိုတာ emicrine cells ganglionဆိုတာဟိုခန္ဓာကိုယ်စက်ကြီးတဲ့မှာ emicrine ဆိုတာကနောက်က ganglion ဆိုတာ base of အောက်က corn and root ကဒီမှာစာမဖတ်လားအောက်က direction ထဲမှာ there is it the answer is D corn and rock in the development of cataracts light is scatter and cannot travel properly to the retina cone and rod photoreceptor and this leads to visual impairment မတင်လာလေဟို protein opaque ဖြစ်သွားတယ် crystallize protein အနေကျသွားတယ်သမီးရွေးတာရုပ်တရက်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဟုတ်တယ်ဟိုပါပေါ့နော် crystalline protein ဖြစ်နိုင်ခြေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ तू ကကြတော့ဟို crystalline protein ကသမီးပြန်ကြည့်လိုက် glaucoma လို့အမှားထင်တယ်မာရစာအိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့စေးတွေကတော့မှတ်မိတော့တော်တော်များခုနကသမီးဖိုးဝေကျော်သမီးအီတုံတော့ဖတ်သွားတဲ့မှာ glaucoma နဲ့ပတ်သက်လို့ဖတ်သွားတယ် crystalline protein ပါတယ်လို့မှတ်မိထင်တယ် It's still တောင်းမှလှန်ကြည့်လိုက်ဘာအတွက်ပါသွားလဲအဲ့ဒါတခါလေးမှတ်မိသွားတာပေါ့သိရမလား ration နဲ့မှာလေဟိုတဲ့ဟိုလိုဒီလိုနဲ့ကြော်သွားလို့ဆိုလို့ရှိရင်သမီးတို့မသိမှာဆိုတော့မမီရှာစေချင်တယ်ခုနမမီပို့ထားတဲ့ဟိုမှာအဲ့မှာဟိုမှာလေ my address ပြအမှန်ချင်းပါလေဟုတ်တယ်နော် my drive proclaim fine and to god conအဲ့ဒါက crystalline protein မှာinternet မှာစာတင်ကသူပြောသွားလားမဆရာမပြောသွား cataract မှာလား glaucoma မှာလို့သူပြောသွားနောက်ဆုံးဆို cataract ပဲဖြစ်မှာလေ cataract မှာပြောသွားတာဟုတ်တယ်နော် cataract မှာသူပြောသွားဟုတ်တယ်စာထဲမှာတော့မပါ
ထဲမှာမပါမမြင် ဒါလည်းမဟုတ် ပြော ပါ သွား ဘူး တဲ့ထဲမှာ သူပြောက catress မှာလားသူပြောသွားပါဒီမှာပါစာမှာပါတာ cyclopetrolite ကအဲ့ဒါကကျတော့ contraindicated in the unpredictable မှာ ban estimate aggravation and seizure tachycardia okay atropine nice ခုနကTimolite okay lubricant artificial use for congestion irritation beta blocker agent timolite beta blocker agent tetracrine corneal vision topical crystalline protein CRYSTALLI သူကမမီဟိုစား strep protein လို့တော့သူက related to strep protein နဲ့အဲ့လိုတော့တွေ့ရ protein သူကဟုတ် predominant structural protein in the lens that are crystalline is a major lens protein တဲ့ lens လူတွေမှာခန္ဓာကိုယ်မှာရှိတဲ့ lens crystalline is a major lens protein compromising up to 40% of total lens protein where its structure function is to assist in maintain the proper refracted index in the lungs. So lens crystalline function are structured naturally. What does a protein crystalline load the rest of the oh try so look at it the crystalline lens of the crystalline lens of the eye in the natural lens, which is a focus light into an image on the retina. The crystalline protein talk about body. maintaining a proper protein the one and lens go or protein says load her out of people be so crystalline protein at the major to a pure appear by the lens to the visual implies follow vision in my retina in the development of the cataracts. The cataract light in a structure cannot travel properly to the retina. Crystalline protein ကကြတော့ဟိုဟာ eye အတွက်ပြောတာ retina အတွက်ကြတခြားဟာပြောတာအဲ့ဒါပြောအဲ့ဒါရွေးရမှာအခုကဟို market ဟိုမေကွန်က in the development of cataract ကဟိုပို့ဆိုးလာတဲ့ဟာမှာ develop ဖြစ်လာတာပေါ့နော် cataract နဲ့ပတ်သက်လို့အဲ့တော့ light is a scatter in a scatter and cannot travel ဖြတ်ကျော်လို့မရဘူး properly to the retina ဖြတ်ကျော်လို့မရဘာလို့လဲဆိုတော့and there is a land to a vision in by ဖြစ်တယ်ဆိုအဲ့ဒါဟာကျတော့ corner root ကတော့ကျတော့ base ဟိုအဓိကထားတာဟုတ်နောက်က socket တွေက control လုပ်တာလေအဲ့အမေကွန်းကမေးထားတာကျတော့အခုက crystalline protein ကျတော့ crystalline protein ကကျတော့ lens အတွက်ကိုပေးတဲ့ nutrient သဘောမျိုးပါပေါ့ဟိုတခုပဲ protein တစ်မျိုးအဲ့လိုမျိုး market တွင်ရလားရတယ်မသမီးတို့ရလားဣတုံအဲ့သဘောပါလားသမီးနောက် crystalline protein ကဒီနေရာမှာကျတော့သူက lens အမျက်လုံးလူတွေ lens ဆိုပြောတာ lens ကိုပံ့ပိုးပေးတဲ့ protein တခုအဲ့ဒါ corner root ကိုအသာတင်လာဒါ root သာတင် retina တမန်ဟိုသူကလေ cannot travel properly to the retina corner root ဘာလို့ retina ဟိုအောက်ဆုံးနောက်ဆုံးမှရှိရလေညီမမှတ်မိလား eye anatomy မှတ်မိရောင်းပြန်ပေါ်တာနောက်မှာသူက visual အဲ့လိုမျိုး photoreceptor ဟုတ်တယ် visual အဲ့ဒါမျိုး okay အဲ့ဒါ audio Claudia Hazel လည်းမှန်တယ် cataract အဲ့တော့ခုနကဘယ်နှခုလဲတစ်ခုမှာနှစ်ခုမှားသွားတာပေါ့ဟာလားသမီးတို့ဟုတ်တယ်ဟိုက number 1နဲ့အဲ့ sorry excuse me number 2နဲ့မှားသွားတယ်ကျန်တာတွေကအားလုံးမှန်တယ်အောက်ကသမီးတို့ဖြေတာတွေဟိုကဗာလဲအကုန်လုံးမှန်တယ် Cloudy အဲ့ဒါလည်းမှန်တယ် false မှန်တယ်ခုန market ဟိုဗာလဲအော်ဒီမဲ့ဒီမှာဗျာဟုတ်တယ်မှန်blood glucose အဲ့ဒါမှန်တယ်လေမမီသမီးတို့အဲ့ဒါဆိုအဲ့တခုမပါတို့အဲ့ဒါမှန်ပါတယ်တို့ဟုတ်တယ်မလားဟုတ်တယ်မမီကိုက glucose ဆိုရင်မှလေဒါမရွေးလိုက်တာ
ကိုရွေးစေချင်တာပေါ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် A B C D E F All the answers are correct အကုန်လုံးပဲ all the answer correct တင်မှာဟိုထင်တယ်သို့တော်လည်းပဲ glucose တခုတော့မှချမ်းစေချင်မှာပဲဆိုပြီးမှမြင် glucose တော့ပါနော်ထင်တယ်သို့တော်လည်းပဲဒါပေမဲ့လို့ glucose ဆိုတော့ cataract ကိုဟိုပါတယ်ဟိုစဉ်းစားထားတဲ့ခါကျ glaucoma ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အကုန်လုံးကတော့မှန်တာပဲဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီမှာတစ်ခုဖြုတ်ရမယ်ဆိုတော့ glucose ပဲဖြုတ်ထားလိုက်ပေါ့ဘာဆိုNclex ပဲပြေးနာမှာပြီးတော့မှတချို့စလုံးတွေဖွဲ့အပြေးမှနေထွက်ချင်မှထွက်မှာသိရမလားစားရဲအများကြီးပဲရတယ်ဒါပေမဲ့ဒါတော့သိရ management glucose management နဲ့ပါတာပေါ့လေသို့တော်လည်းပဲ cataract နဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ glaucoma ဆိုရင်တော့ဟိုဒါ absolutely ပေါ့နော်ဟိုအပေါ်မှာမျိုးချန်ထားခဲ့လို့ပေါ့အပေါ်မှာမျိုးတစ်ခုချန်ထားတယ်မလားဒီမဲ့ UVA မှာလေမမေးလိုက်ဣတော့ ဟုတ်တယ်မမေး UVA လား UV ဆို eye glass ကဲဆိုတော့ UV ပဲရှိတာ A မပါဘူးလေသိရမလားအဲ့ဒါဟာကြတော့အခုမမတို့အခုဖြေထားရတယ်ပေါ့နော်အားလုံးကသူက certificate ပြီးလာတော့ကြည့်စင်တော့ watch TV မှန်တယ်အပေါ် patient is asleep on the right side မှန်တယ် okay the certificate တော့ပေးတော့ certificate တော့ပေးyou can print the PDF for free တဲ့အမေအဲ့ဘာ view ခိုင်းတာလဲ this I order oh no မဟုတ်အဲ့ဒါရှာဟာမဟုတ်ကြမဒီဥစ္စာကိုဒီအောက်ကဟာကိုအောက်မှာရေးထားတာအောက်မှာအဖြေပြန်ပါလာတယ်တမီးအဲ့ဒါသူဘာကြောင့်ဆိုတာလေခုနကဟောဒါမေကွန်းနောက်တစ်ခု မဟုတ်ဘူးတမီးအခု black spot ဟုတ်တယ်မမေကွန်းနောက်တစ်ခု American cell လေ American cell ဒါတွေပါပဲဒါပဲမဟုတ် PDF နဲ့တော့ print out လုပ်ခိုင်းတာ print out လုပ်ရှင်တမျိုးဒါဟိုပါလေဟိုအခုဟိုမှာမမီပြန်ပြီးတင်ပြီးလို့ရတယ်လေလိုချင်တော့ဟုတ်မမီနော်ဒီလိုတင်ပြရမယ်ဆိုတော့နော်အဲ့ဒါရကြော်ညာဖြစ်မယ်ထင်တယ် ဒါရဲ့ကြော်ညာကြီးဟုတ်တယ်တင်ပြရမှာPDF ကိုကြော်ညာခိုင်းတာဒီမှာထွက်လာโอเคဒီမှာအဲ့တော့ကနေခဏလေးဒါကိုဒီလိုလုပ်လိုက်အောင်ပါဗျ cataract exam အခု iPhone 13ကလေအဲ့တခုကောင်းတယ်ဒါစိတ်ကောင်းရှိရသေးလား iPhone 13ကလေအကုန်လုပ်လို့ရတယ်အဲ့ဒါခဏလေးပြန်တက်လိုက်တာပိုကောင်းမှန်းတယ်ပွားနေတဲ့တာပိုစင်တယ်ဒီစဆုံးပါ true for မိခွန်းနေညောင်းဒီမှာပါမယ်အောက်မှာပါမယ်နဲ့တူတော့ခွဲထားတာဟိုလို့မရအောင်ရတယ်မမီနောက်မှဟိုလောက်ပြီး copy လုပ်ပြီးပို့ပေးမယ်ဒါမို့ဆိုအထက်ကဒီရတဲ့မကြားတဲ့ဟိုရတယ်ကြော်ညာယူထားလိုက်နော်ရတယ်မမီတင်ပေးထားလိုက်မယ်နော်အဲ့ဒါလေးဟုတ်ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ question နဲ့ပတ်သက်လို့ဘယ်လိုလဲဟိုနည်းနည်းထပ်ပြီးလှုပ်ရှင်သေးလားglucose ဘာလဲ glaucoma တော့ဖြေမေးဖြေလောက်ကြမလားဒီဥစ္စာကိုရပြီလား cataract ကိုပဲ cataract ကိုဆက်ဖြေခြင်းသေးလားညီမတို့ market cataract ဖြေမလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှင် cataract ကိုဆက်ဖြေအောင်မလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှင် glaucoma ကိုပြန်သွားမလားအများသဘောပါမှာကဲသမီးတို့တွေရော အကိတဘောမတို့တော့ဘောဒီမှာရတယ်ပြီးကီးကြိုင်နေကြပါလားအမသဘောကဲတောက်ဆိုတဲ့မမီတဘောလို့မမီသဘောပါမမီတဘောလို့မမီတဘောပဲလို့လဲတော့ကဲ glaucoma ကိုသွားမယ် quiz glaucoma ကျွန်မတိတ်မပါဘူးမပိုင်ဘူးလားသမီးမသိဘူးကျွန်မလေကောင်းကောင်းမရှင်းနားမလဲတော့ဘယ်အရေးရထွက်လာပြီးတော့ဘယ်မျက်စိတွေ pressure ပေးပြီးတော့ body damage ဖြစ်သွားလဲမသိglaucoma develops a high intraocular pressure which damage the optic nerve တဲ့နော် glaucoma ကတဲ့intraocular pressure တက်လာပြီးတဲ့အခါမှာတက်လာပြီးတော့ damage စီးသွားစေပါတယ်တဲ့။ကြည့်တော့လေအဲ့ဒီမှာ pressure လေးရတယ်ခါအဲ့နောက်ဘက်ကိုဝင်ပြီးတော့အဲ့နောက်ရဲ့ဟိုစားအမအဲ့ရည်ကဘယ်ကထွက်လာလဲမျက်လုံးထဲမှာ eyeball ထဲမှာမျက်လုံးရှိရလေသမီးရဲ့
နေ့တိုင်းသူ pressure ဘာလို့မြင့်သွားလဲအမ အော်ဒါကကျတော့ high blood pressure ပဲ intracranial pressure တက်တာလေ ICP တက်လာ hypertension အမအဲ့ရေလေးတို့ release လုပ်လိုက်လို့ရှိရင် तू ဟုတ်တာမတက်တာပါဘူးလားအမ သူကဟိုဟာလေ operation ဟိုအဲ့ intraocular pressure အတွက်ကြာဖို့အတွက်ဆိုဆေးပဲတောက်လာဆေးပဲ drop အဲ့ drop ပဲချလို့ရတယ် တွင်းလို့လို့ မတက်တာဘူးတော့အမအဲ့နောက်ဆုံးမျက်စိကွယ်သွားတယ်နောက်တစ်ဖက်တောင်ကူးသေးတယ်တလားအမ ဟုတ်တယ်အဲ့ glaucoma အဲ့ဒါကြောင့် တစ်ဖက်ပြီးတစ်ဖက်ကူးရတယ်ကျမတို့အတိပြောက်လေးကွယ်သွားတယ်တလားမျက်စိလေးစိတ်မကောင်းလိုက်တာ ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကြိုးစားပြီး အရင်ကောင်းကြိုက်တယ်နောက်ဘာလို့ဝန်းချုပ်တယ်သူတို့တွေက အဲ့ဒီ vomiting nausea အကုန်ရတယ် when constipation ဖြစ်ရင်ပိုဆိုးတယ် အမသူတို့တွေဝန်းချုပ်တာအရင် complain လုပ်တယ်အမ ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးပေါ့နော်ကဲမေးခွန်းလေးဖြည့်ကြည့်လိုက်ကြပါဦးမရတော့နောက်ပြကြည့်ပေးမယ်လေဒါလေးဖတ်ပြီးလို့ရှိလို့သမီးတိတ်တော့စိတ်ထဲမှာမကြိုက်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်အမအဲ့မှာဟို glaucoma နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟိုအလုပ်ထားတဲ့ anatomy ကရှင်းထားတဲ့ဟာလေးတွေပြလိုက်ပိုရှင်းသွားလိမ့်မယ်နော်this can lead to vision loss and blindness glaucoma ကတော့လူနာကို blind end up with blindness ဖြစ်တတ်တယ်တဲ့နော် the nurse should be aware of the pathophysiology and type of the glaucoma အဲ့ဒါဘာလို့မ pathophysiology ရဲ့ညီမသိထားမှာ type of glaucoma ရဲ့ glaucoma ဘယ်နှခုရှိလဲအဲ့ဒါအဲ့ဘာနောက် nursing implication sign symptom and medication administration အဲ့ဒါရှိမယ်သူက damage to the optic nerve ဒီနောက်ကဟာလေ infection ဖြစ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် gangrene အောင်ရတဲ့ဒီဖြစ်တာဆိုလို့ရှိတယ် blind up of the adequate humor fluid ဒါ humor fluid ပေါ့နော်ဒီနေရာမှာရှိတာဒါလေးတွေပေါ့အဲ့တော့ lens ကဒီထဲမှာရှိတာ iris ကဒီပေါ်ဟာနောက် clogged trabecular mesh works ဆိုတာပြောတာလေအဲ့ဒါအဲ့ operation လုပ်တာတိတ်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ pressure ဒါမှလေ pressure တက်ကြအဲ့ဒါကဲသမီးအငယ်ဆုံးလေးအဆက်ဖတ်ပါအောင်ဤတုံလေးမိကွန်တစ် ငယ်ပါလေးပါတုံး ဒီကရတော့ဒီကဘယ်ခုရှိလဲမမကြည့်ပေးမယ်မြန်လေးဖြတ်လို့ရအောင်နော်တော့ကြလို့ရှင်တအားနောက်ကျသွားတယ်သမီးတို့အော်မေကမများပါဘူးခုပဲ16ခုပဲ16မများဘူးโอเคမမီကအဲ့ဒါကို16ကိုသမီးတို့ကိုအခုမိနစ်နဲ့တွက်ကြည့်ထားမယ်အခု10:56မိနစ်ပေါ့နော်အဲ့တော့16ကိုမမီနိုင်ဝက်ပေးမယ်โอเค အချိန်ကတ်တဲ့နိုင်ဘူးကွယ်ခင်ကတ် ကတ်လုံးဟဲ့ okay သမီးမေကဖတ်မယ် Which statement below is correct about glaucoma? A. The vision loss that occur with glaucoma is reversible with eye drop medication. B. Glaucoma occurs to decrease intraocular pressure will damage the optic nerve. C. Such glaucoma. D. Normal and normal intraocular pressure is about 10 to 21 millimeter and is elevated in most patients with glaucoma. okay မေကောကပါလဲဆိုတာဟာကြတော့သမီးကမစိုးပါဘူး30 second နဲ့ပြီးသွား one which statement below is correct about glaucoma မှန်တဲ့ဟာပြောတာနော်ဘယ် statement မှန်တယ်လဲ the vision loss with the glaucoma is reversible with eye drop medication glaucoma reversible ဖြစ်လို့လားအဲ့ဒါစဉ်းစားကြည့် true or false No. မဖြစ်ဘူးမ glaucoma occur due to the decreased intraocular pressure which damage the optic nerve glaucoma occur due to the increase increase so it be eliminated okay final လို့လောက် C surgery can cure glaucoma completely ဖြစ်နိုင်လား No. C eliminated D a normal intraocular pressure is about 10 to 21 mercury mercury 10 to 21 millimeter mercury and is elevated in most patients with glaucoma အဲ့တော့ correct အခုမမီမလိုက်တာ10 minute correct 10 minute ခွဲတိတိပဲ10 minute ခွဲတိတိ okay ပြန်စမယ်နောက်ကဲအခုနောက်ကဲဖို့ဝေကျော်ဗမာပြည်ဖတ်လိုက်ပါ a patient asks you to explain how the intraocular pressure is measured to help detect glaucoma. You state that intraocular pressure is measured by what instrument below? A. Kuniscope and tonometry, ophthalmoscope, Rupture.
Purata. Purat. Purata. ဒီမှာမြ rational ဖတ်နေချင်မှာသမီးတို့အဖြေကိုစဉ်းစားမယ်အဲ porata နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော်ဖို့ဝေကျော်က meaning ကိုပြန်ချဘာကိုလဲဘာ instrument လဲဆိုတော့သမီးတို့နော်အဲ gyroscope နဲ့အဲ sorry gonoscope နဲ့ gonoscope နဲ့အဲဒီ porata မမီကိုသမီးအဖြေပေးရမယ်မမီပြန်မေးမယ်အဲအဲ့ဒါမေးခွန်းအဲ့နှစ်ခုကို A နဲ့ D ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဘာ instrument လဲဆိုတော့မမီပြောမယ် 2. A patient asks you to explain how the intraocular pressure is measured to help detect the glaucoma. You state that intraocular pressure is measured by what instrument below? Gonoscope, tonometry, ophthalmoscope, or propter. Ophthalmoscope ကဘာကြည့်တာလဲမျက်လုံးကိုဟုတ်တယ်အဲ့ဒါ ophthalmoscope ဟုတ်တယ်ဟုတ် ဟုတ်တယ်မ Now, can you please help me? Can you please bring me an ophthalmoscope? အဲ့တော့လူနာကိုစမ်းနေတော့မပါဝါမိလဲတော့ဆရာမအကူကြီးလှမ်းတောင်းတာပေါ့tonometry ကြတာပါဆိုတိုင်းတာလေကဲတမီးဖိုးဝေကျော်အဲ့တော့ A ကဘာကိုတိုင်းတာလဲဘာလဲ instrument A က ကဲ market တော့ကူပါအောင် assign တော့ကူပါအောင်သူ Gonoscope မမြတ်ဒီမှာကွန်ပျူတာမှာဟိုတော့အချိန်မှတ်နေလို့ CONISCOP ကောက်က Gonoscope ကပါကျနေ Gonoscope ကကြည့်လိုက် circumference Gonoscope is using the also known as gonoscope is together with corneal lens together with slit a lamp slit or lamp or operating microscope to view the iridod irid cornea angle တိုင်းတာသူကအဲ့ဒါကိုကြားတော့ဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်တယ်မမ်သူဝမ်းလေးနဲ့ ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါဘာကိုတိုင်းတာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့သူ iris နဲ့ဟိုကိုတိုင်းတာလေတဲ့မှာ iris ဆိုတော့ glaucoma ရဲ့ pressure ကိုတိုင်းတာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါသူက condition associated with the glaucoma diagnosis with the monitor various eye condition intraocular pressure လို့မပြောဘူးဟုတ်ပြီနော် intraocular pressure အဲ့တော့အခုဟာသူကပြောတာ tonometry ကကြတာဘာလဲ tonometry ကိုကြည့်လိုက် tonometry ကပဲမှန်မယ်လို့ထင်တယ် tonometry ဆိုတာ measure the pressure inside your eye အဲ့ pressure inside your eye ဆိုတာဘာခေါ်လဲ intraocular pressure ကိုတိုင်းတာပါဟိုက tonometry ပဲလေဆရာဝန်ဟိုတခါမှမဟိုအရင်မနေ့ပိုင်းအချိန်မှာဟိုကမပြောထားဘူးတဲ့ tonometry နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟိုဆက်ကလေးနဲ့အောင်တခြားလုပ်ပေးထားသေးရလေဟုတ်တယ်မမီသူက the fluid pressure inside the eye is an important test in the evaluation of patient at risk from glaucoma risk ဖြစ်နိုင်တဲ့ patient တွေမှာအဓိကတိုင်းတဲ့ဟာတွေမှာအဲ့တော့အဖြေက tonometry good job okay သမီးကအချိန်သိပ်ယူတာပဲ3မိနစ်နဲ့45 second ကြာ all right okay and now Ito is a beat you up no Ito was say beat up okay 3 market payment market လား market လဲကြာမှာ The production and drainage rate of aqueous humor is not equal in patient with glaucoma. Select below the correct sequence for how aqueous humor should flow through the eye. The ciliary body products aqueous humor, then is flow through the anterior chamber area of the eye between the iris and cornea. Pupil opening, posterior chamber area of the eye between lens and iris. Drainage angle, trabecular meshwork, scalum, cancer, episode vein. B. The lamp produce aqueous humor then is flowed through the pupil opening, the anterior chamber, area of the eye between the iris and cornea, posterior chamber, area of the eye between lens and iris, drainage angle, tubercular meshwork, trabecular meshwork, Shellman canal, epicellular vein, vein. C. The ciliary body produce aqueous humor,
Then is flow through the posterior chamber, areas of the eye between the lens and iris, pupil opening, anterior chamber, area of the eye between iris and cornea, drainage angle, tubercular, marsh Shelmin Canal, episcleral vein. episcleral. The land produce a clear humor, then is flowed to the posterior chamber, area of the eye between the iris and cornea, pupil opening, anterior chamber, area of the eye between lens and iris, drainage angle, tubercular marsh wall, scalum canal, episcleral vein. ဒီဘာတွေလဲမသိဘူးမှာသူကပွင့်တဲ့လမ်းကြောင်းနဲ့စီးသွားတဲ့လမ်းကြောင်းတွေမှာ ဖတ်လိုက်ရအမသူကတော့အတိတ်ပဲကိုပြန်ပြီးတော့နောက်ကနေအဖြစ်ဖွင့်ပေးထားတာအဲ့ဒါကြောင့်မရှည်နဲ့ရှာရှည်ပြီးပြောပြတာပေါ့ကွယ်တမျိုးတဲ့ဟိုအမဆိုလိုချင်တာ the ciliary body product sequence sorry aqueous humor ဆိုတာပါလေ then it flow through the anterior chamber area of the eye between the iris တူ between the iris and cornea အဲ့ဒါကိုပြော explain ပြန်လုပ်ပြတယ် pupil opening and posterior chamber area of the eye between lens and iris drainage angle the trabecular mesh work and SCHLEMM ဆိုတာအမှန်တမ်းပြောလို့ရှိရင်scan အဲ့လိုအတန်ထွက်သွားတာပေါ့နော်အဲ့ရှာလိုက်တယ်အဲ့ L တန်ပြောင်းနေအဲ့လိုမျိုး scan and canal episcleral veinအဲ့တော့ပြောချင်တာ the product and drainage rate of the aqueous humor is not equal in the patient with glaucoma select below the correct sequence for how aqueous humor should flow through the eyes အဲ့မှာဘွားပုံလေးကိုကြည့်လိုက်ဒီမှာတွေ့လား iris lungs build and have drainage အဲ့ဒါတွေမှာ aqueous ဒီမှာ clot the trabecular mesh work လေအဲ့ဒီကြားထဲမှာအဲ့လိုတစ်ခုပြီးတစ်ခုဘယ်လိုဖြတ်သွားလဲဆိုတော့သူကပြောချင်တယ်အဲ့တော့ပထမလာတာဘာလာလဲအိုးဖြုတ်ကောင်ဘယ်လိုဖြစ်လို့အသီးနှံပေါ့ကောင်သီးနှံကောင်လည်းဘယ်လိုဖြစ်လို့ဝင်နေမသိ okay ပထမလာတာ build up with the adequate humor fluid ဟုတ်လားနံပါတ်1က humor fluid လေaqueous humor fluid number 1လာမယ်မှတ်ထားမယ်သမီး1ရေးထားမယ်နော်နောက်နံပါတ်2က iris ဟုတ်တယ်နော်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်trabecular mesh ကနံပါတ်3 lens ကနံပါတ်4နောက်တော့မှ optic nerve ကိုသွားမှာ pressure in between အဲ့တော့ဒီထဲမှာစလုံးကဘယ်ဟာဘယ်လိုလာလဲဆိုကြည့်လိုက်အဲ့ဒါကြည့်ရမှာနံပါတ်1က the ciliary body product aqueous humor then is a flow through the anterior chamber area of the eye between the iris and cornea. Hola. Aqueous humor chambers is flow through the upper pajiga machimesoin. The man flew got the chamber net iris net. How do you At a whole lamb, how would you like? At a good since I like mammy, not a quadro. Drainage angle and tabular mesh and then scans and canal espicular vein. The lines produce aqueous humor, then it flows through the pupil opening, the anterior chamber area, the eye between the iris and cornea, posterior chamber. Posterior နဲ့မှာသူပေးထားတာက posterior chamber ပေးထားတယ်အဲ့တော့ posterior ဒီမှာဒီ A နဲ့ B မှာကြတော့ posterior chamber ပေးထားတဲ့အလုပ်ကနော်ဒါပေမဲ့လို့သူက drainage trabecular ပဲဘာမှကွဲသွားလဲဆိုတော့ canal episcleral သူကဘာမှအဓိပ္ပာယ်ကွဲသွားလဲဆို through the pupil opening then flow through the anterior chamber အဲ့တော့ pupil ကနေ through ဖြစ်မလား chamber anterior chamber ဖြစ်မလားဆိုတော့အဲ့ဒါကြည့်လိုက်နောက်က anterior နဲ့ posterior နဲ့ဒီမှာသူပြန်ခွဲခိုင်းတယ်နော် eye between the lens and iris နော် anterior chamber ဒီမှာကျ posterior chamber is through the to where from my ဒုတိယဘက်မှာသူကကျ anterior chamber the pupil opening and then a chamber the between lens and iris and a drain angle trabecular mesh okay scan canal espicular vein that's how the lungs produce aqueous humor
the ciliary body produce aqueous humor. The lung produce aqueous humor, the ciliary body. Ciliary body aqueous humor la bear total. The landscape aqueous humor fluids go matobu. The mirror appeal Gila Login, Dow, Topagila Erasal. Humor, sorry, aqueous humor fluids, Beala, Lesa Gila. Idala, market. Market, market, glucoma, or Machai, or Abimabiolo, glucoma, and then show to show by. Hello, market chinila, shanila. Shani, what? AQUEOUS, aqueous humor. HUMOR, humor, fluid. Secreted from the ciliary body, mommy. Oh, you're not tell her. Oh, aku chẳng nhau đã nay chưa tiền. What about the Lamatiba? Ciliary body, and it's Nama Yerana among the meat out of Mammy by the Yomamia level. And I'm a tell Oh, mình cái ngã này đúng không? Lâu thì anh ấy quyền mua lại ngắm mà ta lão. À nè, anh em mà quyền đâu? The aqueous humor the aqueous humor is a thin, transparent fluid similar to plasma. It's made up of 99.9% of water. The other 0.1% consists of sugar, vitamins, protein, and other nutrients. The fluid nourishes the cornea and the lungs and giving the eye its shapes. Hello, me bye. So beta kabale surekajaro. Improper drainage, the aqueous humor can cause an increase in intraocular pressure. Thus, this increase can result in loss of vision, contribute to the development of glaucoma. Issue the aqueous humor drainage can be treated surgically. Okay, the aqueous humor is a transparent water-like fluid similar to plasma but contain low protein as a glaucoma aqueous fluids. Okay, Okay, you're not lamp your letters. Okay, Tamia, market another wall. I couldn't know aqueous humor about the why one, no? How done, It ciliary. As a clear baby. Whether the ciliary body produces aqueous tumor, See, okay, let's do the C. Finish it. Long what? How many months can I love John? Allow teacher. You're no, we go say the jazz of your city jazz the jab be the jet of jazz in it. Okay, number 4 group him let's assign him You are providing an educational seminar to a group of senior citizens about glaucoma. You explain to the participant about the difference between open angle and angle closure glaucoma in relation to the drainage angle of the eye. A participant asks what type of examination can be performed to assess the drainage angle of the eye. Your response is A. Tonometry, B. Ophthalmoscopy, C. Retinoscopy, gonioscopy. You are providing the education seminar to educational seminar to a group of the seminar citizen. Now, senior citizen about the glaucoma. You explain to the participant about the difference between open angle and the angle closure glaucoma is related to the drainage angle of the eye. A participant asks what type of examination can be performed to assess a drainage angle of the eyes. Now your response is tonometry la. Tonometry ba le pressure တိုင်းတာဟုတ်တယ်မလား? Ocular pressure. Ophthalmoscopy ကြတော့လေ
ဥစားတိုင်းတာဟိုဘယ်လိုခေါ် I ဟို base pupil နဲ့ပတ်သက် I နဲ့မှာဟိုမျက်လုံးနဲ့မှာမျက်စံနဲ့မှာဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲ vision နဲ့ပတ်သက်လို့ကြည့်တယ်နောက် retina nerve ကိုကြည့်မယ်နောက်လို့ရှင်ဘယ်လိုခေါ်မလဲဒီ pupil နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အထဲမှာ lens ကိုဘယ်လိုခေါ်ကြည့်မယ်သေချာကြည့်မယ်ပေါ့ iris မှာပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့ဒါကြည့် retinoscope ကကြာပါကြည့်မလဲ retinoscope ကတော့ထုံးစံတိုင်းပဲ retina nerve ကိုကြည့်မယ်နောက် genioscopy ကတော့ဒီ lens ကိုတိုင်းမယ်အဲ့တော့ provide the angle ဆိုအဲ့ဒါဘာကိုယူမယ်ဘယ်ဟာသုံးမယ်လို့ထင်လဲကဲပြောပါအောင်အဖေရ Open angle glaucoma, angle closure glaucoma. Retinoconoscopy. ဟုတ်ဖတ်တာအဆိုင်လားဟာလား ဟုတ်ပါမင်း သမီးအဲ့ဒါ general ခုနကသမီးကြည့်လိုက်တယ်မလား genioscopy ကဘာကိုကြည့်တာလဲ Conoscopy ဝါချီ eyeball လေးကိုဘာလုပ်လိုက်တာလဲ ချဲပဲကြည့်လိုက်တယ် အဲ့တော့ open angle ဆိုတာဘာလို့ပြောမလဲ assess a drainage angle of the eyes really The cornea and iris remain open. Trabecular. Mashwaka particularly blocked. Tonometry. Tonometry glaucoma. Retina. Iridocornea angle. Okay. In the eyes, cornea and Conoscopy lah, conoscopy. is important. So maybe gonioscopy I think, mommy. Yeah, conoscopy. Cium. သိကြလား Oh, mommy, gonioscopy. Yeah, called the drainage angle. Okay, good job. Okay, rational မမီလို့ပြခဲ့တယ်ဗာလဲ autonomy ကဘာစမ်းလဲ retina မစမ်းလဲဆိုအဲ့ဒါမသိဘူးဒါတော့ဒါပေမဲ့မသိဘူးအဲ့ဒါဖြည့်ကြည့်လိုက်တယ်ပေါ့ဒါပဲပေါ့ဟုတ်တယ်ပေါ့မမီကတော့အဲ့လိုပဲလောက်ခိုင်းတော့သမီးတို့ tonometry ကဗာလဲ pressure တိုင်းတယ်လေ ophthalmoscope ကမျက်လုံးစမ်းတာလေ retina က genioscope ကသူမသိဘူးဒါပေမဲ့သူမေးထားတဲ့မျိုးကလည်းဘာမှမသိဘူးဆိုတော့အဲ့ဒါပဲဖြည့်စရာရှိတာပေါ့ဘာမှမသိတာဘာမှမသိတာနဲ့ဖြည့်လိုက်တာမှန်အဖြေထွက်လာကြည့်ရလိမ့်မယ် Okay number 5 okay ရတနာဖတ်သမီး What signs and symptoms are present with angle closure glaucoma? Select all that apply. A. Patients are mainly asymptomatic. B. Gradual loss of peripheral vision. C. Sudden vision changes, halos around lights or blur visions. D. Severe eye pain. E. Cornea edema. F. Nausea and vomiting. G. Red eyes. And H. No pain. I. Intraocular pressure less than 10 millimeter mercury. သူက normal ဘယ်လောက်လဲခုနပြောပါသမီးမှတ်မိရနော်10 to 21. Okay အဆိုင်လည်းမှတ်မိတယ် Okay good job alright market လည်းမှတ်မိရနော် Mami. Okay market ဘာလို့မဖွင့်တာလဲကင်မရာလေးဖွင့်ထားကြအကုန်လုံးမျက်လုံးလေးပြူလားမပြူလားမကြည့်လို့ရတာပေါ့အော်ဘော်တင်ဆောင်လေးချုံလေးမှာစိုးလို့အဲ့ဒါလှမ်းဖွင့်ခိုင်းတာ market as a what come What signs and symptoms are present in the angle closure glaucoma? Select all that apply. Patients are mainly asymptomatic. Mala. Eliminate yes or no? Eliminate. Symptomatic. It's in the symptom here. Gradually loss of peripheral vision. Yes. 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 Yes or no? Okay. Yes. Okay. Sudden vision change, halo around light or blur vision. Yes. Blur vision. Glaucoma. Halo around abale. Halo around has glaucoma. Halo around glaucoma la catrella. Catra, mommy. Halo around. Okay. Severe eye pain ဖြစ်လား glucose Yes, severe eye pain. Okay, glaucoma severe eye pain. Okay, cornea edema. Cornea edema. Edema no. Okay. No. Okay, nausea vomiting. Yes. Yes. Okay. Red eye. Yes. Yes. No pain. No. No. Okay. Intraocular pressure less than 10. Yes. No. Yes. No. What is that? Okay, good. Okay. So B, D, F, G. How we know? Okay.
6 all right အခုသမီးက Catherine လာဖတ်မှာလားအခုဖတ်ပြီးသွားတယ်မက အခုကအရှိဖတ်ပြီးမှ ဟုတ်တော့အစားဖတ်ပြီးလားအစားရော ဖတ်ပြီးပြီခဏ အီတော့ဖိုးဝဲကြော်ဖတ်ပြီးလားသမီး ဖတ်ပြီးတော့မမီရလေမမီပြန်ဖတ်လိုက်မယ် ပြီးသွားလား ပြန်စားလိုက်ရမလားမ သမီးအတန်ပြောင်းနေတယ် ဤတုံအတန်ပြပိတ်ထားတယ် သမီးမဖတ်သေးဘူးမလား မပတ်ရသေးဘူးမမီခဏလေးပြန်စားလိုက်မယ်ပြောတာဖတ်ပြီး Your patient is being treated for open angle glaucoma. What assessment finding is not typically present with this type of glaucoma? A, tunnel vision, B, cloudy vision, C, optic disc cupping, D, high intraocular pressure, open angle glaucoma. Okay open angle glaucoma. What assignment finding is not present. So မဖြစ်တဲ့ဟာပေါ့နော် tunnel vision for open angle glaucoma what assessment finding is not typically present in this type of glaucoma tunnel vision tunnel vision ကလည်းဖြစ်တယ် cloudy B vision က cloudy vision is for cataract C က optic cupping ကလည်းဖြစ်တယ် cloudy D vision is the high so B so cloudy vision B ပဲမမီ okay အခု7 ito ပြီးတော့လာမှာလဲအဆိုင်လား သမီး yes ဒူလမ် သမီးကပဲ okay your patient oh okay ဖတ်ဘယ်လိုလဲ ito အဆန်လားဖတ် okay yeah မဆိုင်ရင်ဖတ်လိုက်ရတယ် okay your patient has a history of angle closure glaucoma what type of medication should this patient avoid A anticholinergic B cholinergic B C beta blockers D alpha agonists angle closure glaucoma angle closure เนาะဒါတော့ open ဟောဘူးဒါ angle closure entire medication should be avoided everything alpha agonist လားမသိဘူးတော့ရတာ ဟွာဒီ alpha agonist လားမသိဘူးတော့ရတာတစ်ချက်ကြားလိုက်လို့ပဲ anticholinergic avoid ရှောင်ရှားရမယ့်ဟာလေး angle alpha agonist တော့ဘူးလား A B C D E F G ဒီကဘာဖြစ်မလဲ the patient has a history of the angle glaucoma angle closure glaucoma what type of medication should the nurse should this patient avoid လို့ရမှာ anticholinergic လား cholinergic လား beta blocker လား alpha cholinergic CHOLINERGIC ဆိုပါလဲ cholinergic anticholinergic နဲ့တူလား မတူလား မမီ တူမ okay good အဲ့ဒါ beta blocker glaucoma မှာသုံးလားမသုံးလား no the group beta block alpha agonizer သိရနော် သုံးတယ် alpha အဲ့ဒါ A နဲ့ B မှာဘယ်ရဖြစ်မလဲ A ဖြစ် cholinergic ဆောင်းထမှာအခုသမီးဟိုဖတ်တာပါ that it have အဲ့ဟိုမှာကြည့်လိုက်လေသမီးသိချင်ပြန်ကြည့်လိုက်ရတယ်ကြည့်လို့ရတယ်အဲ့နဲ့ပတ်သက်လို့ပြန်ကြည့်ချင်ပြန်ကြည့်လိုက်ရတယ်အဲ့မှတ်မိသွားတာပေါ့တွေ့လားသမီး ရှာဖွေလေး ရှာဖွေလေးတွေ့ရှိလေဟဲ့ beta blocker သုံးတယ် I think anticholinergic ဖြစ်နိုင်ဆုံးမထင် cholinergic anticholinergic က
Mhm. Show me a meha. Okay, why? So a topic is street right down a little me and adrenaline down it. Adrenaline cholinage and two no cholinage are different, no? Confused machine. Now natural anti-inflammatory drugs down it. Anticholinergic lebare. No, not to topic another. Anti-amposite and causing it to dilate. So anticholinergic evil. Okay, anticholinergic. Okay. Deja, Oh, okay. All right. Number 8. Aku perlu le. Tadi pun je lah. Oh, mommy. Okay. Your patient who has open-angle glaucoma is scheduled for a procedure that will remove some of the trabecula meshwork and create an opening to allow aqueous humor to collect in an area of the conjunctiva. The procedure will allow aqueous humor to be reabsorbed and have decreased intraocular pressure. As the night, you know that you will need to provide pre-operative and post-operative patient education about what procedure below. A. Laterectomy. B. Selected laser trabeculoplasty. Laser iridotomy. Iridotomy. Trabeculotomy. Trabeculotomy. Atomy. Atomy is already a part of that. Ostomy ကကြတော့အပေါ်မှာဖွင့်ထားတာအဲ့ဒါပြောဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါလည်းမကွဲအဲ့ဒါလည်းကွဲပြားမှတ်ထားအောင်နော် Iridectomy ကြတော့ဖြတ်ထုတ်လိုက်တာ Dectomy ကို ectomy ဆိုအဲ့ဒါဖြတ်ထုတ်တာ your patient who has open angle glaucoma ကဲသမီးopen angle glaucoma ကိုနားလည်လိုက်တယ်မလားသမီးသူခုနပြောတဲ့ glaucoma နားထောင်တော့နားလည်လိုက်တယ်သမီး okay, mommy, not the like by. Okay, a schedule for a procedure that will remove some of the trabecular meshwork and create an opening to the allow aqueous humor to collect in an area of the conjunctiva. How do you know? So excuse me. The procedure will allow aqueous humor to be reabsorbed and help decrease intraocular pressure. As a nurse, you know that you will need to provide pre-op and post-op patient education about what procedure below. Market. Sit up. Sit up. I'm a glaucoma လည်းကြောက်တယ်လည်းပြောတယ်တမီးထိုင်လိုက်အဲ့ဒါဆိုသိတာ Turn like queer like ma. Can I know? မျက်နှာကိုရင်းနှီးပါလေတုတ်လာ glaucoma လေးပြအောင်နားထောင်လိုက်ပါပြီးတော့မှာပါ Not on it, ma. အဲ့တော့အဖေကဘာဖြစ်မလဲသူကဘာပြောလဲ educate what the procedure below the nurse you know that you will need to provide pre-op and post-op patient education pre and post-op education what procedure below iridotomy လားအခုကဘာကိုပြောတာလဲ glaucoma လို့ iridotomy လုပ်မလား selected laser trabeculotomy ဖြစ်မလား laser iridotomy လုပ်မလား trabeculotomy လုပ်မလား all right D C လား D လား D mommy ဟိုပါနေဟိုထဲမှာ okay ဟိုရဲတမ်းမို့တယ်ဟိုဆိုတော့ trabecular ဆိုအဲ့ဒါ D ပဲပြင်မယ် okay 9ကဲဖတ်မယ် market ဖတ် market This is a woman, ma. Yeah, ma. You are providing care to a patient who just had glaucoma surgery. The patient is alert and oriented. Vital signs are heart rate 82 beat per minute, blood pressure 110/80, oxygen saturation 97, on room air respiratory rate 80, and pain rating of 2 on 110 scale. Which patient finding below require you to notify the physician. The patient report blurred vision. The patient is having difficulty passing
stool and report constipation. The patient report that the eye feel itchy. The patient eye are frequently tearing up. ဒီမြင်ကတော့ very easy ပါသမီးဘယ်အောင်ရွေးမှာလဲ Passes stool and report constipation ပေါ့ ဟုတ်ကြ B ပေါ့နော်ဟုတ်တယ်မလားသမီးတွေအားလုံး Bobby. ဒါ ဘဘီဆို ဘယ်ကုသုံးခုအဖြေပါဒါ ဘောလာပြီဆိုတစ်ချက်တည်းပဲ လို့မရဟုတ်တယ် အဲ့ဒါတစ်ချက်တည်းနဲ့ဖတ်ရင်တော့အဖြေရသွားပြီဟုတ်ပြီ10ဖတ်မယ်သမီး10ရတနာဖတ်ပါအောင်10 A patient is experiencing a severe case of acute angle closure glaucoma. The patient is not candidate for laser interventions. The nurse will anticipate the physicians will order the nurse to prep the patients for what procedure? Trabeculoplasty, B, trabeculectomy, and C, iridectomy, and D, blepharoplasty. အဲ့တော့အဖြေကဘာဖြစ်မလဲ Why? Trusty. typically You are Lisa နဲ့ကုမှာလို့ပြောတာ哦 သူကမဟုတ်ဘူးသမီးချက်စားချက် No, မ it's ဟုတ် no, ဘူး no, no. no someone sound there a patient must Indicate have a rationale a patient is experiencing a severe case of acute angle glaucoma closure glaucoma angle closure glaucoma the patient is not a candidate on laser intervention candidate မဟုတ်သမီး not candidate ဒါလေးစ Okay, လေးလို့ patient is not a candidate for laser intervention. Luna ga not candidate. Okay, laser intervention lo mya wu de. The nurse will anticipate the physician will order the nurse to prep the patient for what procedure. Okay, ဆရာဝန်ကphysician ကနေတော့ပေါ့နော်ဟိုဘာလို့သူနာပြဆရာမ will anticipate တဲ့ပါဝင်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်တဲ့ဆောင်ရွက်မဲ့ဟာတွေဘယ်ဖြစ်နေဘာအတွက်လုပ်ပေးမလဲတဲ့ trabeculoplasty လုပ်မလား trabeculectomy လုပ်မလား iridectomy လုပ်မလား sorry blepharoplasty လုပ်မလားဘယ်လုပ်မလဲ Iridectomy. okay iridectomy လုပ်မယ်မ okay good all right number 11အခုဘယ်လိုလဲအခုသမီးဘယ်လိုလဲဖိုးဝေကျော်ဖတ်ပြီးလားဖူဖူဖတ်ပြီး ပြီးရောမမီတမီ The meal be. သမီးလည်းပြအဲ့တော့ okay ပြန်မယ်အဲ့တော့ဖတ် You are observing a patient self-administering eye drop for the 3 months of glaucoma, which finding below require you to re-educate the patient on how to administer eye drop correctly. If the patient refrain from blinking after installing the eye drop, B, the patient wash hand before and after administering the eye drop. C, the patient use the tissue to catch any medication that drip out of the eyes after administrations of the drop. D, the patient place the drop of the medication directly on the eye via the corona. Okay. With this, အဲ့ဒါပါအဲ့မှာသမီးမမီပြောကြမလို့သမီးတို့အဖြေကတန်းထွက်နေပါဖြစ်မလဲ E re-educate နော်သမီး လို့ရမှာ Re-educate. patient wash hand before and Manne. after administration မှန်တယ်လေသမီးပြီး အဲ့ဒါမှန်တယ် C လို့ Yeah. D, ma. D. Not direct to the cornea, eyelid, or Okay. open. right Okay. The alright cornea. number 12အခုပြောလဲဣတုံပြီးတော့ဗာလဲအဆန်းလား ဟုတ်ပါမယ် mhm A patient is scheduled to take brimonidine and tenofovir eye drops for management of glaucoma at 1,000. And What correct 10 o'clock actually glaucoma at 10 o'clock 10 o'clock. 10 o'clock. What correct action below where the nurse take when administering the eye drop? Did the nurse assist the patient with using the index finger to gently place pressure at the side of the nose bridge for about 30 seconds after administering each eye drop medication? B, the nurse waits at least 3 to 5 minutes before administering the second eye drop medication. C, the nurse administers each eye drop directly on the eye via the cornea. D, the nurse encouraged the patient to blink after each eye drop administration. mhm B. Wow. Eye drop. B, 3 to 5 minutes.ဒီနော် okay Mm. okay ပြီး 13ကအခုကသမီးဟိုမှာမတ်ဘာလို့လဲမတ်ကက်လား
Mapu. Mapula, okay, Mapupa. Okay. A patient with glaucoma is ordered eye medication for the right eye in the form of an ointment and eye drop. The nurse will administer which type of medication first? A, ointment and then the eye drop. B, eye drop and then the ointment. B. Eye drops in. I drop and then the The nurse will ointment. administer which type of medication first? A la B la me. B. Okay, good. Okay, good job. Kuna boa how mommy if you Russian lobby lamdi. Kuna malo like blender mommy. Low level. Okay, a Low patient is level. scheduled to the bromocriptine and lentoprox eye drop for management of the glaucoma at 10 o'clock. What correct action below will the nurse take and then administer this eye drop? The nurse wait for what the correct action? Okay, what is correct action below where the nurse take the one administer the eye drop? The middle idea 3 to 5 minutes before administration the second eye drop medications are correct action. Yes. What correct action before? Yes. Okay. Two. Okay. 1 to 2. Okay. Okay. Oh, no. Okay. Number 14 ပြောမယ်သမီးအခုဘယ်လိုလဲသမီးဟာ market တွင်လား Market. Okay, market. A patient with open-angle glaucoma had developed thicker and longer eyelashes and report a darkening of their eye color. You assess the patient medication list. What glaucoma medication on the patient medication list can cause the side effect? A. Pymetrophos. Cross. Pilocarpine. Pilocarpine. Acetazolamide. Azilosamide. Timolol. Timolol. Timolol က beta blocker လေ law တွေမှတ်မိရမှာသမီး Pilocarpine ကကြတော့ဒါကကြတော့ Atropine. pain နေ အဲ့ဒါဆို acetazolamide ကတမျိုးတည်ရအောင်တေချာကိုအဲ့ချက်တမျိုးတော့အကြိုက်ရှင်းပြထားတာမိကုန်းနဲ့လည်းအများကြီးဖြည့်ထားအဲ့ဒါဘာအဲ့တော့ဘာလဲသိရနော် acetazolamide တမီးမေ့ဝိုင်းလား Carbon. တီးရ ဘာ carbon လဲမမီအစပါပဲအဲ့ market carbon market don't make me cry I'm so sad I'm going to cry market အားငယ်လိုက်တာကိုမတင်တာအချုံးမကြလို့နဲ့တူတယ်ကြည့်ရတာမမီ used to treat glaucoma သမီးဟိုမှာပါတယ်လေဘာလဲ acetazolamide တီးရမမီရဲ့ Eye color. ဘာကာဗွန်နဲ့စာအုပ်ဖွင့်ကြည့်လိုက်မှတ်မိအောင်မမီပြောရင်သမီးတို့သိမယ်လေဒါမဲ့လို့စာအုပ်ဖွင့်ကြည့်တယ်ကိုယ်တိုင်ဖွင့်ကြည့်လိုက်တော့သိရတာ Carbonate anhydrase inhibitor ACE. ဘာလဲသမီး Carbonate anhydrase inhibitor. Okay ACE. carbon CAI CA. it work by decreasing the production of Fluid inside the eye. Okay မဖူးကျွန်တော်နောက်တစ်ခါထပ်ပြောလိုက်ပါကာဗွန်ဘာဖြစ်တယ် Carbonate anhydrase inhibitor. Inhydrate. Okay. Hydrate. Okay. Market မမိပြီလား hydrate Market မမိပြီလား Hydrate. မမိသေးဘူးမကြည့်လိုက်အောင်မယ် ဖူးဝေးကျွန်တော်နောက်တစ်ခါပြန်ဖတ်ပြလိုက်မမယူ Carbonate anhydrase inhibitor မမီ Carbonate and anhydrate. Okay. ကျွန်မ Inhibitor. အိုးလို့ Carbonate and anhydrate. ရေးကြားတယ်အမ ညီမကြားမှာပေါ့အမတို့အဲ့ acetazolamide ကိုအကြာကြီးပဲလေမိကုန်းနေဖြေရတာအများကြီးပဲလေမှတ်မိတော့ဘူးလား ဟုတ်တယ် မလီမိကုန်းနေအများကြီးဖြေလိုက်တာမိကုန်းပေါင်း30လားဟဲ့လားသမီးအဲ့ဒါမှမလို့ဖြေတယ်နော် အများကြီးပဲအဲ့ အများကြီးပဲ33မှတ်ပို့လားမသိဘူးမမီမှတ်မိတယ် carbonate inhibitor အဲ့တခုကိုသမီးတို့သီးသန့်ကိုသေချာသင်ပေးတာဒေးသမားတွေတောင်ဒီလောက်မပေါ့ဒေးသမားတွေနောက်ဆက်မိကုန်းနဲ့ဟိုဟာလေယောဂနဲ့ကျမတွဲသင်မယ်ဆိုပြီးတော့မမေဟိုဟာနဲ့ဟို east လုပ်ပြီးသင်တော့သင်လိုက်တယ်ပေါ့နော် east လုပ်ပြီးလိုက်တော့
တမီးတို့တင်ပေးတဲ့မေကုန်းတော့တို့တင်ပေးထားတယ်ချို့တယ်လားပြောတယ်မမရတဲ့ဟို US ကလူတွေပို့ဦးစားပေးရအဲ့ဒါချို့လား ဟုတ်တယ်အမဦးစားပေးရမှာပေါ့အမ ငိုပြီလေကျွန်တော်တို့ Okay အဲ့ဒါအဖေကဘာဖြစ်မလဲ but Patient with the angular glaucoma has developed thicker and longer eyelashes and report a darkness of the eye. Glaucoma developed the thicker and longer eyelashes and report a darkening of their eye color. That is about a load of shop with Genie Plaza is well in the Manonitana. To assess a patient medication. Lower medication assessment. on the climate, Medication on the patient medication list can cause the side effect. Glaucoma ဘာဖြစ်မလဲ Timolo ဖြစ်မလား Azithromycin ဖြစ်မလား Pilocarpine ဖြစ်မလား glaucoma. Dimox လေ Acetylzomide အဲ့ဒါ Dimox မဟုတ်ဘူးလား Mike. အဲ့ဒါတရားမှအတန်ထွက်မလားနောက်ဆုံး market share ပြန်ထွက်လာအဲ့ဒါဘာဖြစ်လဲ မျက်စိမှာသူအထည့်ပြရတယ်အမဟုတ်တယ် patient medication list can cause the side effect ဘာ side effect ဖြစ်မလဲတဲ့နော် side effect ဖြစ်မယ်ဘယ် medication ဒီ what glaucoma medication what glaucoma medication on the patient medication list can cause the side effect Cause the side effect. အဲ့တော့ဘာဖြစ်မလဲအဖေက Acetylzolomide. Okay, let's do it. Mary, A. Hey la. Yes, Okay. yes. Okay. Yeah, by medication la. Alaga, Optil is used to treat glaucoma. Do your side effect make the eyelash more noticeable by causing more eyelashes? Open angle glaucoma has a developed thicker and longer eyelashes. Developed thicker and longer eyelashes. So you know about has developed. အမွှေးပို့ထူလာတယ်ပေါ့ကွယ်အမွှေးရှည်လာတယ်ပေါ့ဟုတ်လားအဲ့လိုမျိုးအဲ့ဒါဟာကြတော့ဘယ်ဖြစ်မလဲ Diamond ဖြစ်မလား Bimetaboros ဖြစ်မလားနော်Timolol နဲ့ broker မဲရတော့ Pilocarpine ရတော့ Okay number 15ဘယ်လိုလဲလဲကွာသမီးရတနာလား The patient is ordered to take Timolol for the treatment of glaucoma before administrations. The nurse will educate the patients about these new medications. Which of the following information is the most pertinent? The nurse to include A. Measuring the heart rate before these medications can cause tachycardia. B. Performing puncture occlusion after instilling the eye drops, and C. Avoid taking these medications with any other glaucoma medications. D. Always administer these medications 1 minute before another type of glaucoma medication. Okay, to your information is the most pertinent. But the most pertinent is about it. Not me. But the most pertinent. Following information. Pertinent. A simple zone. အသင့်တော်ဆုံး A tinto zone. Most most likely least likely at last like most likely အဲ့ဒါမျိုးလေးစကားလုံးလေးအမြဲတတိထား most likely အဲ့တော့အဖေကဘာဖြစ်မလဲဒီမဲ့သူပြောတာ the patient is in order to take the Timolol ကဘာလဲTimolol ကဘာလဲ beta blocker လား beta blocker agent. Okay for the treatment of glaucoma ဘာပြောလဲသမီး most pertinent က clear decision ဖြစ်အောင်လို့လုပ်ပေးတဲ့ဟာ most pertinent before administration the nurse will educate before မပေးခင်မှာသူနာပြုဆရာမ educate လုပ်မယ် patient about this new medication. Now which of the following information is the most pertinent?
the nurse to include ဘယ်အောင်အရေးပါအရာရောက်အောင်လုပ်ပေးနိုင်အောင်ဘယ်လိုခေါ်မလဲဘာအရေး Having a clear decision relevant to the ပြောတဲ့ matter ပြောတဲ့ Oh, bro. Clear ဖြစ်အောင်လေအမ nurse ကနေတော့ပြောအောင် most pertinent the nurse to include most pertinent so the information is the most pertinent လူနာကိုသဘောပေါက်နားလွယ်အောင်ပေါ့အရေးကြီးဆုံးပေါ့အဲ့လိုပြောရမလားအဲ့လို teacher တိတိကျကျအတိအကျတော့မဒါထုတ်တယ်လို့အဲ့လိုမျိုးအဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ measure the heart rate because of the medication can cause tachycardia well မာမီပြောရမလား eye medication တော်များ tachycardia ဖြစ်တဲ့အဲ့ဒါပါလေ cataract ချိန်မှာဖြစ်တာဟုတ်တယ်နော် cataract medication တွေဟုတ်လဲဆိုတော့ဟိုလေ atropine တို့အဲ့ဒါမျိုးသုံးရတယ်ဟုတ်တယ်မလားသမီးဣတုံမှတ်မိလားမကဲလည်းမှတ်မိအမေရမ အဲ့တော့ B performing a punctual occlusion after eye drop okay punctual occlusion ဒါဘာလို့လဲ performing punctual occlusion ဒါဘာလို့တာလဲ 1 minute ဟိုဆေးထည့်ပြီးလို့ရှိရင်ဟိုလောက်ပေးရတာလေဖိပေးထားတာဟုတ်တယ်မလား occlusion လုပ်ပေးထားတာ occlusion လုပ်ပေးထားတာဟုတ်တယ်ဟုတ်ဆေးထည့်ပြီးဟိုလေဟိုဗါလေဟိုဒီ iris or sex ကိုလေ SAC sex သိရမလား okay avoid taking the medication while and any other glaucoma medication always administer this medication 1 minute before after any type of glaucoma medication အဲ့ဒါ1 minute လား 2 minute လား 3 minute လား 1 minute ပဲ အဲ့တော့အဖြေက D ဟုတ်ကဲ့ကောဒီတော့ ဖြစ်ပုံများဒီကဟို always before another မဖြစ်နိုင်ဘူး အဲ့ဒါဘာဖြစ်မလဲ avoid taking this medication ဒီနာဒီ ပြီးဖြစ်နိုင် B okay must include okay most pertinent the nurse to include အဲ့တော့အဖြေကဣတော B ဖွေးကြောဖွကပါအဆိုင်ရအဆိုင်ရ me D punctual လို့တယ်ဆိုတော့ performing punctual accurate punctual accurate ဆိုဟို occlusion လက်နဲ့ဖိရ punctual occlude လို့တယ်ပြောမလားအဓိပ္ပာယ် နဲ့ဟို pressure လို့တယ် the cremadas ကို L1P one way to elevate dry eye is to have the eye amount lubricant punctuality နဲ့တူလားမမီအဲ့ဒါ punctuality နဲ့တူလားတိတိကျကျ အဲ့ဒါပြောလေဟိုဆေးထည့်ပြီးလို့ဆိုလို့ရှိရင်မျက်လုံးဟို performing punctual occlusion အဲ့ဘယ်လောက်လဲ D လား B လား A လား C လား punctual occlusion အေးဖြစ်ဘယ်ခဏမှပြောတာပါပြီး punctual occlusion after exhaling the ဘယ်ကိုမှတက်ခါခဏလေးမှစပြန်ဖတ်လာ mention about this medic which of the following most patient permanent decision ကိုကြည့်ရပြောင်းချခိုင်းတာ ပြင်မဲ့တော့ဟို administration လုပ်ပြီးရဲ့အချိန်မှာအလုပ်ရမှာလဲသူပြောရမှာအဲ့ရသူ့ရဲ့ဒီဟိုဟာလေးကိုပါ punctual occlusion ဆိုလက်ဖိပေးရမှာလားဆေးကုန်ထွက်တော့အဲ့ ထည့်ပြီးလို့ရှိရင်အမျိုးဖိပြီးခိုင်းတာ ဖြစ်နိုင်တယ်မပြီးလဲတဖိခိုင်းနေတယ် okay punctual ခဏမဟုတ်ပြောဒီရပါဒီရကြတော့ always administer medication 1 minute before another type of medication 1 minute ဆိုအခုကမှားနေမယ်ထင်တယ်ဘာလို့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုက5 minutes 2 to 5 minutes ဆိုသူက1 minute ပဲပေးထားတော့1 minute ပဲပြောထား3 minutes ဒီထဲမှာအမှန်ဆုံးကိုတွေ့ရမှာကျွန်တော်တို့ရဖြစ်နိုင်ဆုံးမသိဟုတ်ကဲ့ဆေးတွေမထွက်တော့လားအဲ့ဒါဆိုဆေးခတ်ပြီးတော့မျက်စိပိတ်လိုက်ဆေးမထွက်အောင်လို့လေသူကဆေးမခတ်ထွက်punctual occlusion ဆိုတော့သူအဲ့မျက်တောင်လေးကိုသူခိုင်ခိုင်းတာ
သူကဆေးထည့်ပြီးခြင်းမှာကွယ်အချိန်အောင်တိုက်ပေါ့ဆေးထည့်ပြီးတာနဲ့ဒီနေရာလေးမှာဖိထားရမယ်လေ ဟုတ်တယ်ပြသွားတယ်ဟုတ်တယ်ဘီနာမည် လိုက်သေးတယ်လေ ဟုတ်တယ်အဲ့ဆိုဘီရွေးပေါ့ ဘီပဲမမီ ပြသွားတယ်ဗီဒီ Okay punctual ကိုနားလည်သွားပြီနော်ဟုတ် ဒါ punch လောက်တာမဟုတ်ဒါ punctual ဆိုတာဟိုပါ right time ကြည့်တာ နည်းနည်းလေးဖိထား 16ကအိတ်တုံအလှည့်ပြန်ရောက်သွားပြီဟဲ့လားသမီးအိတ်တုံလားဒါ Your patient is ordered to take acetazolamide for 3 months of glaucoma. What is the patient history will require you to hold the medication and obtain an oral clarification from the physician. A, the patient has open angle glaucoma. B, a patient is allergic to sulfonamide. C, the patient report tunnel vision. D, patient IOP is 25. B. ပြီးဖြစ်နိုင်တယ်ဟုတ်တယ်မမီ Sulfonamide. The patient is ordered to take acetazolamide, right, for treatment of glaucoma, which is a diamox. What in the patient history will require you to hold the medication and obtain an order clarification from the physician? You have to hold the medication, okay? According to the patient history, right? Medical history, Yes. what will require to hold the medication? Clarification of physician. Open angle glaucoma la, allergic to sulfonamide la, report to the tunnel vision la, IOP interocular pressure 25 la, 25 soများနေပြီဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ဗာပြ Allergic to sulfonamide. sulfonamide okay အဲ့တော့ B all right အားလုံးပြန်ပြဆန်းစစ်စရာမလိုတော့ဘူးပေါ့နော် yes all right okay let's go see how it's going Hey. 94 All right, you're a great A, but who mother lo chile Bea mother bea low 94 peso. Percentage what you got right is 94. Go here for more quiz. Okay, I more quiz malake mata ayin ji ya ba mother. Trigonometry. Yeah, good ka mami ပြောတဲ့ဒီဥစ္စာလေးက စီကိုရွေးလိုက်တာမှာ market train yes, market train မှန်တယ်နော် ဟုတ်တယ်အမ rationally မလုပ်လိုက်တာတော့ဟုတ်သွားတော့ နော်မအိပ်ဘရော့ဖြေတာနော်မအဲ့ဒါ ဒါတော့ AP ဖြစ် ဒီမှာ ကောနီယာ ဒီမဲ့ဒီဥစ္စာမှာကောနီယာအဒီမာဆိုတာမှားတယ်မရွေးပါဘူးခင်ဗျတကယ်ဖြေရမှန်တယ်မို့လား The answer is C D E F G all G တမျိုးဖြေတယ် C D တမျိုးဘာဖြေတာလဲ The mirror A. ကောနီယာအဒီမမပါလား E မပါဘူးအမ ဟုတ်တယ် B မပါ visual loss B မပါဘူးတမျိုးဟလား B မပါဘူးဟုတ်တယ် တမျိုးကဘာလဲ D F G ပဲဖိတ်ထားတာ ဥစ္စာလည်းမပါဘူး C လည်းမပါဘူးထင်တာပဲတမီထင်တာတမီ The mirror C မပါ C ဘူး မပါဘူး C မပါဘူးပါလေမမီပြော hello ဆို hello မဖြစ်နိုင်ဘူးဆို blur vision နဲ့ hello ဆိုတော့အာ C မထဲလိုက်အဲ့တော့ ဟိုအဲ့ဒါဘာလို့အမှားကြီးဖြစ်တာလဲမပါအဲ့မပါဘူးလေဟုတ်တယ်လေ မပါလို့လေမပါလို့မာအမားပြတာမရွေး The mirror ဖြေရတဲ့မှာ C D E F G ရမှန်တယ်လေမ တမျိုးဖြေတာမှန်တယ်မို့လား no The mirror ဖြေရတဲ့မှာ nausea vomiting ပါတယ် red eye ပါတယ် severe eye pain ပါတယ် ကော်နီယာအဒီမမပါဘူး B မပါဘူး B ကိုဖြည့်ထားတာတမီးတို့အဲ့ဒါမားတယ် B မားတာဖြည့်တယ် B ရွေးတာ B လား ဟုတ်တယ် သူတို့ B ရေးထားလား ရွေးထားတာ B ရွေးထားတယ် peripheral vision loss of peripheral vision ပါ C ကမရွေးဘူးမို့လား C ကမရွေးတာမရွေးလို့မာတာ ရွေးရမှာမ okay hello around light and blur vision hello around light blur or blur vision so hello around light ကကြတော့အမှန်ကဟိုမလားအဲ့ဟို cataract မို့လားအဲ့ဒါ blur vision ကတော့နှစ်ခုလုံးမှရှိတာပါပဲ ဟုတ် တခုရရှိရပါလေ sudden vision change ဆိုတဲ့စကားလုံးကို sudden vision changes ဟုတ်တယ်မ ဟုတ်တာပေါ့sudden vision change ဆိုတော့ဟုတ်တယ် အမမာရမှာ ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါမှ
ခါကျမေကုန်းလေးက tricky လေးရှိရတယ်အဲ့မျိုးကြသေချာစဉ်းစားပြီးလုပ်တာတော့မှားသေးရ cloudy vision. Anticholinergic. အဲ့ဒါရအကုန်လုံးမှာ triple meter ဒါလည်းသူတို့ဖြစ်ရမှန်တယ်နောက်တစ်ခုကဟိုပါလေဘာလဲမမီခုနပြောလိုက်သေးတယ်လေကိုကဟိုပါ Anticholinergic. နော် Dosha kokuma, dosha kokuma. as a having difficult persons to အဲ့ဒါလည်းမှန်တယ်အဲ့ဒါ iridotomy မှန်တယ် Determinant. the patient places a drop eye drop directly into the eye via the cornea အဲ့ဒါမှန်တယ်အဲ့ဒါ the nurse will release 3 to 5 minutes before administration မှန်တယ်အဲ့ဘာမရှိတဲ့အကုန်လုံးချန်တာတွေကမှန်ပါမယ်ဒီဥစ္စာလည်းမှန်တယ် Yeah, eyelash man. ဒီစလုံးလေးဒီဆေးလေးမှတ်ထားတာဟို eyelash မက family မပြုတ်ဆိုရင်ဒီဆေးလေးမှတ်ထားလိုက် bimetric အဲ့ဒါဟိုဖြစ်လို့ရှိရင်ဟိုမျက်တောင်ရှိတယ်မျက်တောင်မွေးထူတယ်အဲ့ဒါဖြစ်တယ်ပေါ့နော်နောက်တော့အခုက punctual ocular ဆိုတမျိုးခုနမမီအဲ့ဒါပြောပြလိုက် ဟိုနားနေတဲ့ဟာဟုတ်ပါpatient is allergic to sulfonamide အဲ့ဒါမှန်တယ်အခုနောက်ကမမဒီထက်ဒီမေကုန်းနဲ့မှလာပဲဟိုအရင်ဟာမှလာမသိဘူးလေတကယ်လို့ကိုမသိလို့ရှင်အဲ့ဒါမသိတဲ့ဟာအမှန်ပဲဆိုမှပြောလိုက်တာအဲ့ဒါပဲဟာလေဒီထဲမှာလား အဲ့ဒါခုနအောင်စမမီမစီလေမမီ မှန်သွားတဲ့ဟာလား market ရွေးတဲ့စီမှန်သွားတဲ့ဟာလေအကြာကြီးစဉ်းစားရတာ တီလီယ မနစ်ဒီစားဂျင်းနိုစကိုပြောတာ ဟုတ်တယ် ဒါပြောတာအဲ့ဒါမှမပြောခြင်းလို့သမီးတို့ Russian နဲ့ရပါသမီးမသိဘူးပေါ့မသိဘူးဆိုတော့ tournament ထွေးတော့ကိုသိတယ်မျိုးလုံးဟိုအောင်ချင်တာအဲ့တော့ ophthalmologist မျိုးလုံးစမ်းတာကိုသိသွားတယ် retinopathy ကိုလည်းကိုသိတယ်ဆိုအဲ့ဒါ genocoscope ကိုမသိဘူးဒီနောက်တော့ဒီကစလုံးကလည်းကိုမသိဘူးမသိတိုင်းတူတော့အဲ့ဒါမသိတဲ့ဟာယူပြီးလဲအဲ့ဒါမှန်သွားတယ်ဆိုအဲ့ဒါပြောတာအဲ့တော့ပြသမီးကိုကသိသွားလား Russian နဲ့ဆိုတာဘာလဲဆိုတာ ဟုတ်ပါပြီ ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကိုသမီးကွာ tournament ထွေးသိတယ်ကွာဘာလို့တဲ့ test လဲဆိုစမ်းတဲ့ machine လဲဆိုတာ ophthalmologist ကလည်းသမီးသိတယ်ကွာ science ဆက်ကိုဟုတ်တယ်နော် market ဟုတ်လား market ဟုတ်တယ်မ okay retinoscope ဆိုလည်းကိုသိနေကွာ retinal jet sign motor ဆိုအဲ့ genoscope ဆိုဘာမှတော့ကိုမသိဘူးတော်တော်လည်းဒီမဲ့သူမေးထားတဲ့အထက်မှာလည်း glaucoma related to the drainage angle eye တော့ပြောတယ် participant ask what type of exam can be performed to drainage angle ဆို drainage angle of the eyes ကိုလည်းအဲ့ဒါမသိဘူးအဲ့မသိတိုင်းတူတော့အဲ့ဒါပဲဖြစ်မယ်ဆိုတော့အဲ့လိုဖြေလိုက်ရင်လည်းဒါနောက်ဆုံးမဲ့ blind spot နေ blind shooting နေတယ်လို့လည်းဖြေရင်လည်းပဲရတယ်ပြောဒါပေမဲ့ကိုက3ခုတော့သိထားမှာပေါ့ကွာကျန်တဲ့3ခုတော့ကိုသိနေတယ်ပေါ့သိရမလားကျန်တဲ့ဟာကိုမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်3ခုတွေကနေတော့အော်လေဖြစ်နေမလားလေဆိုတော့တွားပြီးတော့ tonometry ကိုတွားမရွေးလိုက်နဲ့ပေါ့ကိုသိထားတာ tonometry ဆိုဘာအတွက်လဲဆိုကိုသိနေပဲဟုတ်တယ်ဟုတ် okay အဲ့တော့အခုနကဟိုလေမေကုန်းကိုပြန်ပြီးတော့ဟိုဖြစ်လို့ရှိရင်ဖမ်းလို့မရတော့မမြတ်ဒီကနေတော့လူလေလောက်ပြီးတော့အဲ့ result ကိုမြန်သွားပြီလားအပေါ်မှာပြန်တက်မြကျီနာ AS တွေကိုတော့ထုတ်ပြီး remove ပဲစာထုတ်ပြီးမကောင်းတာပေါ့အဲ့သူမြန်နိုင်ငံသွားတာပေါ့လို့ပြောလိုက်ပါသိရမလားအဲ့မမီလေးစိတ်မှာဖမ်းမယ်လေမော်ရှားနေရထွက်လို့ရနေတာပဲအိန္ဒိယကနေထွက်မှာပေါ့ယူရီးယားထွက်မှာပေါ့ဘာပူစင်မှလို့ဟုတ်တယ်မလားမကက်ဟုတ်တယ်မအိန္ဒိယနေပို့လွယ်တယ်မနော်အိန္ဒိယလူတွေလည်းပို့လက်ခံတယ်လားမဟုတ်တယ်အိန္ဒိယနေဆိုအမတမူးဘက်ကနေသွားမှာပေါ့အဲ့ဒါဟိုဒါလေ Mizoram ရှိရနေရတယ် Mizoram state လေMizoram အဲ့ဒီမဲ့သမီးတို့ဒါလေး post တင်ပေးလိုက်အရန်ခေါ်တယ်အမမကက်သူတို့သမီးတို့မမီဟိုတက်လုပ်ပေးလိုက်အောင်မလားမလို့ဘူးတော့တက်လုပ်ပေးလိုက် test screen အောက်ရောက်မှာမသိနော်ဒီမဲ့မြင်ရမှာမေကွန်ဒီမဲ့တွားကြည့်လို့ရတယ်ဟုတ်တယ်မလားဒါဒီကြည့်လို့ရတယ်မမီအဲ့ comment post လိုက်တယ်မေကွန်မမီတင်ပေးလိုက်တာဟုတ်နော်အဲ့တော့တခါတည်းခုနကလိုမျိုးပြန်ပြီးတော့ဟိုဟာလုပ်လိုက်လို့ရှိတယ်မတွေ့ရမှာဆိုလို့လေဘောပါလားအခုနကဟိုဒါ glaucoma နဲ့ပတ်သက်လို့တော့ဘယ်နဲ့ဒါလေးဘယ်နဲ့မိနစ်လဲဟောဒါခုနသမီးကြည့်ထားပြီးသွားပြီဟုတ်ကဲ့ကြည့်ထားပြီโอเคခုနကဟိုโอเคဟိုစား go here for more quiz အဲ့ဒါဘာအတွက် more quiz လဲမသိ
Okay. Glaucomaပြီးတော့အခုအိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့ဗာမေးစရာရှိသေးတယ်တမျိုး အဲ့ဒါပတ်သက်လို့တော့ အမေကတော့ပြန်ကြည့်လိုက်အောင်မမ ကိုယ်ကတော့ပြန်ကြည့်အောင်မမ experience မရှိတော့ ကျွန်တော်တို့လည်းတိတ်တော့မရှိဘူးအိုင်ဝတ်မကြဘူး အဲ့မှာမလုပ် တယ် ဘူး နော်အဲ့ဒါတော့တော့ student တော့ပဲကြောက်ဘူးလေအခု ကိုတီထဲမှာအဲ့ဒီကတ်ထရက်ခွဲတာပဲမြင်ဘူးလေ ဟုတ်လား ဟုတ်ဟာခမနေတော့ကအိုင်စာကျင်လာတာနဲ့အိုင်သူအိုင်ဘက်ကလာကြတာအဲ့လေကြာပါပြီမ2010လောက်တော့ eye medication and then student တော့ကတော့တစ်ခေါက်မြင်ပြီးမမှတ်မိတော့အဲ့ဒါဟုတ်စားပဲလေအဲ့ glaucoma ပဲလားမသိဘူး syringe နဲ့အဲ့အလွာကြားထဲတသားလေး syringe နဲ့ဟုတ်တယ် syringe နဲ့ eye ထဲကိုလက်ကိုငိမ့်နေအောင်ထားပြီးတော့မှဆုပ်တော့ကြားလေးပဲ ဟုတ်ပါ normal cell line နဲ့ push လုပ်ရတာလားမသိဘူးမတော့မမှတ်မိတော့ student တော့မြင်ဘူးလေအဲ့ဒါလားအောင်ကြီးမှဆရာဦးဆန်းရှင် ဟိုကလိုက်တော့ဂိမ်းထည့်ရမှာလား မသိဘူးဘာလောက်တာတော့မသိဘူးမမမိတော့အဲ့ ဟိုစားလေ စီကမှမြင်နေတာ syringe နဲ့အဲ့ cornea ထဲကိုအဲ့အလွာနှလွာကြားထဲကို syringe နဲ့ push လုပ်ပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့မှထုတ်တာလားမသိဘူး အဲ့ဒါအဲ့ဒါတက်ပြီးလောက်တယ်မလား မမိတော့မမီအဲ့မျိုးလို့အကြိုက်ပဲလုံးဝမလုပ်ရအောင်အသက်တော့မရှိရဘူးအဲ့မျိုးလုပ်တဲ့အချိန်ကြလို့ရှိရင်အဲ့ဆရာက student တွေဆိုလို့ရှိရင်သူကဟိုစား traction ဟိုစားဆွဲခိုင်းတာလေအဲ့ဟိုစားကိုအဲ့မျိုးကြိုင်ရတာမလုပ်ရအသက်လည်းမရှိရဘူးသူကြိုင်ထားတဲ့ခိုင်ခိုင်းတဲ့အချိန်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဆရာဝင်နားလေဒီ9မိနစ်ပေါ်လေးချစ်လိုက်ခဏလေးအဲ့ဆိုမမီအခုဟိုစားပေါ့မမီတော့အချိန်စောသွားတာပေါ့အချိန်နောက်ကျသွားတော့မမီတို့ဖက်မှာမမျိုးရှိတော့အခုတနားရီကောင်နောက်တစ်ကောင်အတိအပြည့်သွားပြီမာကတ်တင်နေချက်တနားရီထိုးသွားပြီ ဟုတ်ပါမလိုက်တူသွားပြီဆိုတော့တည့်ရမှာမ တောင်လေးပါလေးရောက်အနားမှာရောက်နေပြီလားတောင်လေးပါလေးအနားမှာမာကတ်ဆောင်းလေးလေးအနားမှာရောက်နေပြီလား စာပါဖြစ်လဲမ တောင်လေးပါလေးအနားမှာရောက်ပြီလားလို့ အိုးချုံတော့ချုံနေပြီမ โอเคမတမမစီပြူကျင်တဲ့နိုင်ငံရေးပါလေအကြောင်းပြောမှကျွန်မပြူလာပါ အဲ့လိုလားဒီမှာ glaucoma နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ medication 12မိနစ်ထားနားထောင်လိုက်တာလေဒါလေးကအရေးကြီးတယ်နော် အဲ့ယောက်ျားလေးပြောတာရှင်းတယ်တလားအမ အဲ့ကောင်လေးက Michael လေအဲ့ကောင်လေးကတိတ်ကောင်းတာအေးအရင်ကောင်းတယ်အမဟိုအမျိုးသမီးတော့တိတ်မရှုံမအဲ့ကောင်လည်းအရင်ရှင်းဟုတ်တယ် ဟိုတယောက်ကစကားပြောနေနေညံ့တာ ကောင်မလေးစကားပြောမြန်တာဒါပေမဲ့ तू ကကောင်းတယ်ဟိုကောင်လေးတကောင်းပါ ဒီမှာ migrative ကောင်လေးပြောရတာမှန်တယ်ဒါပေမဲ့တခုရှိတာဒီ migrative ကိုသိချင်ကောင်လေးပြောတဲ့အတွက် migrative မရှိဘူးနဲ့တူ migrative ကကောင်လေးကသူ့ထဲမှာ migrative ကိုရှားလို့မတွေ့ဘူး cholinergic drug အဲ့ဒါမလို့ချင်း migrative လို့လို့ချင်း သူကကောင်လေးအချောက်လာမသိဘူး အော်ဘောအမောအချောက်ပဲလေဒီမှာငါမေးလေးရှိတယ် sorry တော့ဆံပေါ်နေအောင်ပါဒီချမ်းရ In this, the pupil is very small. This black dot, right? It is very small. Oh, the kalama ramana town. Through Kalabi to a better. Discrimination damo calamari than Jara. Not how I think was him a beer. Tamla. ဟုတ်တယ်ဒီလာစားတော့မမီတို့တန်ဆိုမနေနားထောင်ရတယ်တဲ့နဲ့ I manamadi. ကလာတန်တအားပေါက်တယ်တချို့တလေး
ဟုတ်တယ်မဟုတ်တာအဲ့ဒါပေါ်တော့မဟုတ်တာကလားဆိုတော့ကလားလိုပဲအတန်ထွက်နေတာသိရမလားအဲ့လိုဖြစ်နေခဏနေငါညီမမိုက်ကယ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နားထောင်ချင် Increases GABA, which decreases. Okay. Oh, that allow. Market the clearly low. Market. Macam how me cini hey dulu ma. Cini nama tu clearly low. Namaskar Tu ni orang ma. Market ko hulun naman. Macam lagi ko sa ko karo mo ay I'm vegan. Hi, I'm Kathy with Level Up RN. In this video, I am going to cover the top 10 prefixes you need to know to learn medical terminology. And these prefixes have been taken out of our Level Up RN medical terminology flashcard deck, which can be used by nursing students, medical students, and anyone else pursuing a career in a healthcare field. So in addition to sharing the top 10 prefixes you definitely need to know, I will be giving you some examples of medical terms that use those prefixes and are silly ways to remember those prefixes as well. Number 10 is X or extra. This prefix means outside. So some medical terms that use this prefix include extravasation, which means the leakage of IV fluids outside the... I click on an iron. Why is... Sorry, excuse me. Sorry, excuse me.
ကိုလိုချင်တဲ့ဟာကြားလို့ရှိရင်မလာတော့ဘူးတော့လည်းမလိုချင်တဲ့ဟာကြားရင်လာခါကြားလို့ရှိရင် သူ့သုံးတဲ့ကြိုင်အဲ့လိုပဲ normal နော် ဟုတ်တယ် pick up ပြန်နေ လူကြိုက်များရင်ကြံများလို့လူကြိုက်နေနေလို့အဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်အဲ့လိုပဲ အေးလေ I'm sorry, excuse me. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنتكلم على المايوتكس والميدياتكس، والجزء ده هيتغطى في اللاب بتاع الفارما الأسبوع ده إن شاء الله، والجزء التاني عن التريتمنت اوف جلوكوما. أول حاجة ده شكل الهيومن اي اناتومي. ده longitudinal section للأي. بعد نتوقع Whether or not eyes are the windows to the soul, scientifically, pupils are the windows of the eyes. And sometimes those windows are more open than usual, like when you've taken a medication that causes pupil dilation, or when people use certain recreational drugs. It all comes down to how different chemicals can cause changes throughout your whole body, which can affect little muscles in your eyes. The pupils are openings that let light into the rest of your eye, and the colored part of your eye, the iris, controls how much light makes it in. The balance of two muscle groups in the iris changes how big your pupils are, like a camera aperture. The iris dilator is arranged like bicycle spokes around the center of your eye, and when it contracts, it pulls your pupils open wider. The iris sphincter, on the other hand, is a ring around your pupil that acts like most of the sphincter muscles in your body. It constricts your pupils down to little dots. So now you know that you've got a sphincter in your eye. That's just a fact for you. Anything that blocks or stimulates either muscle can knock that balance out of whack and cause some really noticeable changes. For example, drugs that block receptors for the neurotransmitter acetylcholine can cause impressive dilation. These medications are designed to inhibit the parasympathetic nervous system, which controls the involuntary muscle contractions that keep things moving in your body, like your lungs, or the plumbing that gets rid of waste. This system also controls the iris sphincter muscle, so when it's inhibited, the iris sphincter can't counteract the pull from the iris dilator, and you get wide open, blown out pupils. Some drugs, like ones for overactive bladders or excessive sweating, target the entire parasympathetic nervous system. They often have dilated pupils or blurry vision as side effects, but those aren't the goal. Others, like the drops used to dilate pupils for eye exams, are more targeted and don't throw your whole body off. Now, other drugs can stimulate the sympathetic nervous system responsible for your body's fight or flight response, and these too can cause dilation. Take adrenaline, which floods your bloodstream when you're scared, but is also a medication for extreme allergic reactions. It's what's in the EpiPen. Adrenaline can bind to nerve receptors connected to the iris dilator, making it contract and pull your pupils open wide. If people use drugs like cocaine, amphetamines, or even weed, their brains have more dopamine and norepinephrine floating around. Usually, either extra neurotransmitters get released or receptors that naturally suck them away get blocked by those drugs. These chemicals are involved in the high feeling, but also cause dilated pupils. Scientists think that dopamine makes certain nerve cells release more norepinephrine, which works like adrenaline to make the iris dilator contract. So wide pupils can be caused by a lot of things, but they're a hint that certain chemicals, illicit or not, are bubbling through your body. Thanks to our Patreon patrons for asking us great questions like this. If you want to support us and send us questions and get some other cool stuff, you can go to patreon.com/scishow. And if you want to learn more about human eyes, check out our video where I explain what those pesky little eye floaters actually are.
Do not adjust your video viewing device. The screen is intentionally white. It is white so that the light coming off of it will pass through clumps of collagen in the gooey liquid of your eyeballs and cast a shadow on your retina. It's white so that you can better see your eye floaters. Eye floaters are those cobwebs or speckles or little crystal worms that sometimes drift across your field of vision. You probably notice them when you're looking at a bright blank surface like a piece of paper or a clear blue sky. Everybody has them, though not everybody notices them. And the weird thing is, if you've ever seen a floater in your life, it is probably still there right now. See, the middle of your eye, between the pupil where the light enters and the retina where the light is detected, is your vitreous humor, sometimes just called the vitreous. It's the gooey stuff inside your eyeball that holds everything in place. Your vitreous is incredibly clear. It's clearer than the water that you get out of your sink. And in fact, it's about 99% water. The other 1% is collagen. That's the protein your body uses to make connective tissue like your tendons and ligaments. It's that 1% collagen that gives your eyeball its jelly consistency. I don't know if you've ever seen the inside of an eyeball. Watch the brain scoop. Collagen is spread throughout the vitreous in microscopically thin strands, which are supposed to be evenly spaced apart. But these strands are so thin and so close together that sometimes they experience molecular attraction. When that happens, the collagen forms clumps. Normally, these clumps are way too small to see unless they form right in front of your retina, just a few millimeters or less. If that happens, then the light, as it passes through them, will cast a shadow on your retina. That shadow is what you see as a floater. And even though we call them floaters, they don't actually float. Otherwise, they'd rise to the top of your eyeball and you wouldn't be able to see them. They are instead neutrally buoyant, meaning they don't sink to the bottom of your eye or rise to the top, but drift around in the currents, just enough to make the shadow on your retina move. You can't focus on them because when your eye moves, so does the floater, and they actually don't ever go away. So why can't you see them all the time? Well, unless you're looking at a bright blank surface, that shadow won't be strong enough and won't stand out enough for you to be able to pick it out. If you still can't see them, that probably means that they've stopped moving, and your brain is doing this amazing thing where it stops registering anything that it's been looking at for too long. It's called sensory adaptation. It's the same phenomenon that makes you forget that you're wearing a wristwatch or stop hearing a ticking clock. That stimulus has stopped triggering neural activity, so as far as your brain is concerned, it's just not there anymore. So when your floaters stop moving, they become literally invisible to your brain. There are other types of floaters though. As you age, the collagen in your eyeball jelly starts to break down and your vitreous starts to liquefy. When that happens, little chunks of the vitreous that are still jelly-like start to break off and float around in your eyeball's liquid center. These floaters tend to be a lot blurrier than the ones that you get when you're younger because the obstruction is further away from your retina. Also, they're non-neutrally buoyant, so over time they gradually sink in the liquid below your line of sight and stop being such a distraction. Technically, anything that might cause stuff to get into your eyes can make you see floaters, and if you start seeing lots of new floaters all at once, along with bright flashes of light, that might be a sign that your retina is about to detach and you should go to a doctor. Like, Go watch the retina detach. Kunaga flashlight. Retina detach bit there. How no? I mean, like, me ito jala de no. Ito see lam di. Asa jala la. I mean, Jana. Retina detach bit the floating lights. Okay na? Okay. Ala ayeji ya. Right now. See, like, stop watching. But for the most part, floaters are just a side effect of your vitreous going about its business, providing a clear medium for light to pass through on its way to your retina and holding all your eyeballs' fancy hardware in place. And it does that while being sealed off from the metabolic processes of the rest of your body. It's encased in its own membrane, and it doesn't get replenished from the outside. That's why floaters never go away. The same vitreous humor that you were born with is what you'll be seeing through when you're 90. Thanks for watching this SciShow Dose, and an extra special thanks to all of our subscribers on Subbable. Tu a sakaပြောတော့မြန်တယ်ဒါပေမဲ့တေချာနားထောင်ကြည့်ရင် clear ပို့ဖြစ်တယ်သိရမလားအဲ့တော့ ion နဲ့ပတ်သက်လို့ floating ဖြစ်တဲ့အခါမှာဘာကြောင့်ဖြစ်လဲဆိုတာလည်းနောက်မဟုတ်ခုန machine ကိုခုန Have you ever wished there was a way your eyesight could get better with age rather than worse? If you or a loved one are over 50 and suffering from any form of vision loss, then this Have you ever experienced black or gray spots or strings in your vision that dart away when you move your eyes, and you can never seem to be able to look at them directly? Well, you're not seeing things or going crazy because those are called eye floaters or myodysopsia.
eye floaters are visual phenomena caused by vitreous opacities that cast shadows on your retina. Floaters can either be caused by structures endogenous to or from the vitreous body, or those originating from substances exogenous to or outside the vitreous body. Let's talk about the first case, the primary eye floaters originating from inside the vitreous body. In the posterior cavity of your eyeball, the vitreous body, which is a transparent jelly-like substance, maintains the shape of the eyeball and keeps the retina in place. The vitreous body is 98% water and contains macromolecules such as collagen and hyaluronin that form a Okay, very Dalit clear siya na gel. Oh my. However, due to molecular changes most commonly caused by aging, the vitreous body liquefies and shrinks. By their 60s, a quarter of the population develop floaters, and this rises to around 2/3 by their 80s. This liquefaction forms pockets called lacunae or cisterns. It also leads to the aggregation of collagen fibrils into fibers, which will scatter incident light and cast small shadows. Although liquefaction progresses with aging, it is also common in young individuals with axiomyopia, the medical term for nearsightedness. Next, secondary floaters are caused by structures exogenous to the vitreous, such as proteins, amyloid, or cells. Pre-retinal or vitreous hemorrhage are the most common causes that accompany the sudden onset of secondary floaters. If you suspect the presence of eye floaters, optometrists and ophthalmologists will perform a dilated eye exam. This method allows the doctor to better see the back of your eyes as well as the vitreous body to figure out the cause of the floaters. The impact of floaters on vision can vary from person to person. For some people, floaters may be annoying, but important visual functions usually remain unaffected. These types of mild floaters happen with posterior vitreous detachment and tend to fade away over time. However, others may have floaters with flashes, which are strands of light that flicker across the visual field. This may indicate retinal detachment, a serious eye condition that may lead to permanent vision loss. In a 2017 study, researchers found that eye floaters may present psychological burdens onto individuals. Specifically, the study results demonstrated that the severity of floater symptoms was significantly associated with psychological distress. A 2011 study also outlined that floaters may decrease quality of life through the impediment of clear vision. If the floaters don't bother you, it's not necessary to get treatment. But if it interferes with your daily life, several treatment options exist. First is vitrectomy, which involves removing the vitreous body through a small incision and replacing it with a solution. The body then produces its own vitreous to replace the solution. This method increases visual acuity and reportedly has high success rates and patient satisfaction. However, there is a risk of new floaters forming afterwards, especially if the surgery produced bleeding or trauma. Vitrectomy can also induce posterior vitreous detachment, which could potentially generate retinal tear 3 times more often than normal. Due to its invasive nature, vitrectomy could also cause intraocular pressure problems or infection. Another possible treatment option is ND-YAG laser. This treatment uses lasers to break up the floaters, make them less noticeable, or displace them out of the visual axis. A benefit of this treatment is that it is a less invasive and closed eye procedure. However, it may still damage the retina if the laser is aimed incorrectly. Despite how bothersome yet common floaters are, there does not seem to be a simple and definitive solution as of now. Eye floaters are rarely a cause for concern, and most people can learn to adapt and live with them. But if there is a sudden increase in floaters accompanied by repeated light flashings or peripheral vision loss, it is important to seek immediate treatment as it may be indicative of more serious eye disorders.
ဒါပါပဲ I နဲ့ပတ်သက်လို့ကသိအထွေထူးခုနသူမေကွန်းနဲ့ market ဖြေသွားတယ်မေကွန်းအရှိပုံစံမျိုးတွေဆိုတာတွေကလေဒါမေကွန်းမှာကြုံလို့တာသူအဲဒီလိုပြောသွားတာတကယ်ကြတော့စာမွေးမှာ exam မှာကျအဲ့လိုမျိုးတွေမပါဘူးဟုတ်တယ်မလားသမီးတောင်အဲ့လောက်မခက်သမီးအတမကြောက် Okay